Virgilio. Hola, buen día. Día, Virgilio. Ayo matako. Bien, Javi, si nos estás escuchando, ahí se activó el YouTube. Muy bien, muy bien, gracias. Así ya lo mandamos. Rápido, Javi. Hola. Hola, buen día. Buen día, hermano Cuera. Hola, buen día, Joel. ¿Cómo andan? Chapá. A ti. Hola. Hola, Pablo, bienvenido. Hola, Luisita. Anita, ¿Cómo Maya, están Pa. todos? ¿Cómo andan, Hola, Juanita? Hola, bien. Anita, Luisa. Pablo, peteĩ porandu. Epytáta ikorendiáta la llave. Se Sí, sí, sana cuando epytáta. le vi antes. Nah, No, sí, buenísimo. epytáta, epytáta. Dale, gracias. Hola, buen día, Vallapá. Buen día, por ahí. Hola, Gente, ¿todo buen día. bien? ¿Todo bien? Claudia, Todo por ahí. tranqui. Ahí está. Cri, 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 cri. ¿Qué pasó ahí? Ok, ok, ahí la mitad. Os faltáis 2 minutos. Eso es Ah, lo uno que de un más. minuto de más. Ah, con A, uno de más. Hola, buen día. Está atrasado ¿Cómo tu estás, reloj, Fran. Juanita? No, no, no. Ahí. Bueno, van a Cuando Guaraní, chico. Con ñe pregunta Luisa, así que Garnica Guaraní pene momaitei ko árape. Ñañembyatymi haguére, ñañembyatymi haguére oñondive ko ko reunión-pe, además ko salón virtual-pe. Ha rovy'aiterei avei ñaime haguére oñondivepa, katuete ko'ã información ñahendútava ko este día ñanepytyvõta ha omombaretéta katuete ñande jerovia. Ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe japuraheimi pe Cántico número 40. Péva héra omopyenda Romanos 14:8 ha pe héra hína péicha. Mávaipa relehíta? Jajapysaka la música ha japurahéi hatã porã. Thank you. Ñañembo'e. Ore Ru Guasu reiméva yvágape. Roime agradecido Jehová ko árape, roguerekomi haguére ko oportunidad roñembyatývo ko'ág̃a, rojerure nde to'arepytyvõmi opa mba'e rojapysaka porã hag̃ua ha péicha og̃uahẽ hag̃ua ore py'apýpe, katuete nde orepytyvõta upearã. Avei roikuaa porã reipytyvõtaha pe conferenciante-pe, pe ñemañaha omohesa'ỹijóta ha'ekuéra oipuru hag̃ua umi palabra og̃uahẽva ore py'apýpe ha péicha katuete imbaretetereíta ore jerovia. Roikuaángo Jehová que ko tiempo ijetu'u, pero roime rupi nde pueblo-pe roime tranquilo, roguerekógui opa mba'e roikotevẽmíva en sentido espiritual, así que roime agradecido upévare. Rojerure nde reipytyvõ hag̃ua ore hermano-kuéra ohasahasýva opa rupiete avei. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ roñembo'e ha roheja ko día nde pópe, ha Jesús rérape ro'e ndéve upéicha. Bueno, ko este día ñande visita ñane hermano Pablo Ifrán, ha'e ou Isidro Casanova Guaranígui, ha itema ome'ẽtava ñandéve oñe'ẽkua ko tema, ijapysaka porãmi la itítulo, he'i, Oisãmbyhy porãpa yvyporakuéra? Ñaheka, ñahendumína la respuesta. Peẽpa che hermanokuéra peikuaa mba'épa hína ko mba'e jahecháva ko imágenpe? Mba'épa hína ko artefacto jahecháva? Bueno, ko imágenpe jahecha hína peteĩ balanza, no? Térã ikatu jahecha peteĩ balanza. Ñande libro Perspicacia he'i ke umi balanza ojepuru hague hetaiterei tiémpore ko yvy ape áripe ojepesa hag̃ua heta mba'e, no? Por ejemplo, ojepesa hag̃ua pe pláta ha ojepesa hag̃ua pe óro. Ikatu hag̃uáicha ojehecha mboýpa ovale añete, no? Upépe jahecha pe balanza che hermanokuéra, no? Así que hetaiterei tiémpore ojepuru ko yvy ape áripe ojepesa hag̃ua mba'e, pláta ha óro, por ejemplo, ikatu hag̃uáicha ojehecha mboýpa ovale. Péro peikuaápa che ermanokuéra la Biblia ohechaukaha Ñandejára oipuruha peteĩ valánsa avei. Ha ikatu ñañeporandu upéicharõ, Mba'érepa térã ma'erãpa Ñandejára Jehová oipurúta hína peteĩ valánsa? Buéno, jahechamína upéva. Cheakompañami jalee hag̃ua che ermanokuéra oñondive la he'íva Job capítulo 31 pe versículo 6. Jaleemína oñondive ikatúramo la he'íva Job capítulo 31 versículo 6. Upépe he'i, Ñandejára omoĩramo peteĩ valánsape umi mba'e ajapóva chehusga hag̃ua, ohechakuaáta cheñe'ẽrenduha chupe. Pehechápa che ermanokuéra? Ohechukaháicha ko téxto, Jehová oipuru jave chupe peteĩ valánsa opesa térã ohusga hag̃ua umi mba'e Job ojapo va'ekue. Upéicharõ, ko'ág̃a ikatu ñañeporandu ñande che ermanokuéra, Ko yvýpe, oipurúpa umi goviérno umáno pe valánsa Jehová oipuruháicha? Ogoverna porãpa hikuái? Bueno, entéro jaikuaaháicha che ermanokuéra oĩ guive ko yvýpe umi umáno oñeha'ã ogoverna opaichagua rei, ajépa? Ha upearã oprova ogovernávo hapichápe distinta forma de gobierno reheve. Por ejemplo, oipuru pe oje'éva monarquía. Ha mba'épa he'ise pe monarquía? Bueno, ha'e peteĩ persona térã peteĩ rréi ogoverna añoiteha upe paíspe, no? Peteĩ paíspe. Péro ikatu ñañeporandu upéicharõ, Ofunciona porãpa ko forma de gobierno, che hermanokuéra? Upéi, ohasávo la tiempo, umi humano oproba ogobernávo otra forma de gobierno distinta ko oñeñeima hague, no? Por ejemplo, oproba ogobernávo peteĩ tetãme umi iplatakuetéva térã umi oúva peteĩ familia oĩ porãgui añoite. Péro ikatu ja'e de ke ndodura'aréi upe forma de gobierno pórke ohasávo la tiémpo oprova ótra forma de gobierno idistintovéva ko'ã mokõi ñañe'ẽma haguégui, no? Ha ojepurúva ko'ág̃a rupi hetaiterei paíspe oĩva ko yvy ape áripe, no? Oñehenóiva democracia. Por ejemplo, ko Argentínape ha justamente hoy ha Paraguáipe ojepuru hína pe democracia. Ha mba'épa hína upéva? Mba'épa oiko pe democracia-pe? Bueno, pe democracia ha'e hína que pe pueblo supuestamente odecidi mba'épa oikóta upe tetãme. Ha mba'éicha ojapo upéva? Bueno, umi persona ovota peteĩ persona-pe térã peteĩ partido político-pe ogoverna hag̃ua upe tetã. Ha upéicha oje'e umi persona odecidiha porque ha'ekuéra oelegi hína igobernantekuéra. Pero ko'ág̃a con mucha más razón ñande ikatu ñañeporandu che hermanokuéra, no? Oikópa añete ko forma de gobierno? Ajépa con seguridad ikatu ñakontesta nahanirieteha che hermanokuéra, no? Porque okambiáramo jepe umi yvyporakuéra ogoberna lája, oĩve imboriahúva, oĩve hasýva, oĩve enfermedades, oĩve inseguridad, oĩve epidemia, ha ko'ág̃a ñande jaikuaaháicha, no? Hace más de un año oĩ pandemia avei ko yvy ape ári. Upéicha rupi, upéicha rupi oĩve omanóva, no? Upéicharõ ikatu ja'e ndaiporiha ni peteĩ gobierno humano ouporãva enterovépe ha ome'ẽmbáva ipuéblope umi mba'e oikotevẽva. Ha hasýramo jepe, oĩramo jepe algún que otra persona térã partido político oñeha'ã ojapo algo iporãva hapichakuérape g̃uarã, ikatu ja'e de que ndohupytyguasúi mba'eve. Mba'érepa? Bueno, porque oñekumpli hesekuéra la he'íva Jeremías capítulo 10 versículo 23, no? Umi yvyporakuéra ndaikatúi oñegoberna ijupe voi. Ha jahechávo mba'eichaitépa umi kuimba'ekuéra nogobernaporãi hetaiterei tiémpore ikatu ñañeporandu, ajépa che hermanokuéra, mba'épa ojapo ha mba'épa ojapóta Jehová upéicharõ ohechávo mba'eichaitépa umi yvyporakuéra nogobernaporãi ha oproba distinta forma ogobernávo. Bueno, la Biblia ome'ẽ ñandéve la respuesta che hermanokuéra. Jahechamína upéva. Upearã ikatu jalee la he'íva Isaías capítulo 40, versículo 15. Jahecha hag̃ua mba'épa ojapo, ojapo ha mba'épa ojapóta hína Jehová. Isaías capítulo 40, pe versículo 15. Upépe he'i, Umi tetãnguéra ha'ete una góta y oĩva peteĩ mba'yrúpe. Chupe g̃uarã ha'ete yvytimbo rei peteĩ balánsape. Umi isla ha'e ikatu ohupi ha'eramoguáicha yvy timbónte. Pehechápa che hermanokuéra, he'iháicha upépe, umi tetãnguéra Jehovápe g̃uarã ha'ete yvytimbo rei peteĩ mba'e, peteĩ balánsape, no? Térã ja'eporãsérõ g̃uarã, Jehová opesa térã ohusga umi tetãme ha umi goviérno aña orekóva, no? Eh, pero ko'ág̃a ikatu ja'e, no? Jehová, bueno, ko'ág̃a ohusga hína umi tetãme ha umi goviérno aña orekóva, no? Pero umi humano ogoverna ko yvy hetaiterei tiémpore upe mboyve. Mba'épa ojapo hína Jehová? Oĩpa la Bíbliape algún ehémplo ohechukáva mba'eichaitépa Jehová ohusgaha peteĩ paíspe nogoverna porãi haguére? Bueno, la Bíbliape jatopa hína peteĩ ehémplo ohechaukáva mba'épa ojapo va'ekue Jehová peteĩ goviérnore, no? Eh, peteĩ goviérno, peteĩ tetã ha'etévaicha imbaretetereíva ha ipoderosoitereíva, no? Eh, mba'e tetã hína upéva? Bueno, ame'ẽta nde, eh, nde peteĩ pista, che hermanokuéra, no? Eh, jahecháma haguéicha pe película de la Asamblea Regional, Profeta Daniel oiko va'ekue upe tetãme, upe paíspe. Mba'e tetã hína ñañe'ẽ hína? Bueno, ñañe'ẽ hína Babilóniare, no? Ajépa upe tiémpope, eh, profeta Daniel oiko va'ekue pe Babilonia, ha'e va'ekue, Babilonia ha'e va'ekue pe tetã ipoderosovéva ha irrikovéva oĩ va'ekue ko yvy ape áripe, no? Oreko va'ekue pe ejército tuichavéva, ha'e va'ekue pe ciudad imbaretevéva ha iporãvéva oĩ va'ekue ko yvy ape áripe. Pero, mba'épa oiko? Bueno, Jehová ohecha mba'eichaitépa Babilonia, Babilonia nogovernaporãi hague. Ha mba'épa oiko upe rire? Bueno, jahechamína la oikóva. Upearã ikatu jalee la he'íva Daniel capítulo 5, versículos 30 ha 31. Jahecha hag̃ua mba'épa oiko va'ekue Babilóniare, ha'etévaicha imbaretetereíva. Jaleemi la he'íva Daniel capítulo 5, versículos 30 ha 31. Upépe he'i, Upe pyharépe voi ojejuka pe rréi caldeo Belsasárpe, ha Darío el medo oñepyrũ ogoverna orekópe 62 áño rupi. Pehechápa che ermanokuéra? Jehová oipota rupi ha ohecha rupi mba'eichaitépa noñegovernaporãi Babilóniape, peteĩ pyharépente voi Babilonia ho'a ha ojupi ótro hendaguépe. No? Máva, máva ojupi Babilonia rendaguépe? Bueno, ikatu ja'e de que ojupiha pe Imperio Medo-Persa, no? Ha ko'ág̃a ikatu ñande ja'e, bueno, ko'ã Babilonia ha'etévaicha imbaretetereíva, kóva ko gobierno imbaretevéta hína, no? Porque eh, eh, ogerrea Babilóniandi ha ogana chupe. Péro ndodura'aréi avei Babilón, Medopersia, no? Upéi ohasávo la tiémpo, ha Medopersia ha'etéramo, ha'etévaicha imbaretetereíva, ho'a ha ojupi ótro hendaguépe, ojupi pe imperio, imperio griego, no? De Alejandro Magno. Péro avei ndodura'aréi ha ho'a ha ojupi hendaguépe pe imperio romano. Ha péicha oho hese, no? Ha'etévaicha umi tetã ojupíva ha'etévaicha imbaretetereíva, ipoderosoitereíva, orekóva peteĩ ejército tuichaitereíva, péro ndodura'aréi. Enseguidami ho'a ha ojupi ótro hendaguépe, no? Ha upéicha oho hese ko'ág̃a ko ñane tiémpo peve. Ko'ág̃a ikatu ja'e ko ñane tiémpope umi tetã imbaretevéva oĩva ko yvy ape áripe ha'eha Gran Bretaña Estados Unidos reheve. Ojepá che hermanokuéra. Hetaiterei cambio oiko, no? Ohasávo la tiempo, ko'ã 2500 años pukukue oĩ tetã ojupíva, ha'etévaicha ipoderosoitereíva, pero ndaha'éi upéicha, no? Ho'a ha ojupi otro hendaguépe. Ha upéicha oho hese 2500 año pukukue. Upéicharõ ikatu ko'ág̃a ñañeporandu ñande che hermanokuéra, Mba'épa ojapo hína Jehová ko'ã 2500 año pukukue? Bueno, ikatu ja'e de ke Jehová ndojopytái hague ojekuaako ohechávo mba'eichaitépa ojupi peteĩ tetã ha'etévaicha ipoderósova, ho'a ha ojupi ótro hendaguépe, no? Mba'épa ojapo hína Jehová ko'ã 2500 año pukukue? Bueno, la Biblia okontesta ñandéve upe porandu. Upearã ikatu jalee la he'íva Daniel, péro ko'ág̃a capítulo 7, versículos 9 ha 10, jahecha hag̃ua mba'épa ojapo hína Jehová ko'ã tiémpo ohasáva. Jaleemína oñondive la he'íva capítulo 7, versículos 9 ha 10 de, del libro de Daniel. Upépe, upépe he'i, Asegi amaña ha ojekoloka umi tróno, ha, ke, ha pe karai ijedaitéva ou oguapy ohusga hag̃ua. Ijao ningo morotĩ pe niéveicha, ha iñakãrangue morotĩmba ha'ete lána morotĩ asýva. Pe itrónore oĩ tata rendy ha avei umi rruédare. Ha pe tata rendy oguejy oúvo ha'e oĩhágui. Ahecha umi ánhel upépe, un millón oĩ oservíva chupe, ha cien millón oĩ henondépe. Pe trivunál oguapy ohusga hag̃ua ha umi lívro ojeavri. Pehechápa che ermanokuéra? Ohechukaháicha ko téxto, Jehová ohusga voi entéro tetã ha'etévaicha ipoderósova ha umi goviérno iñañáva oĩvape ko yvy ape áripe. Ha peñeme'ẽpa enkuénta pe versíkulo 9 oñepyrũvo che ermanokuéra, oje'e Jehovápe peteĩ téraicha. Mba'eichagua téra oipuru onombra hag̃ua Jehovápe, no? Upépe he'i pe versíkulo 9 oñepyrũvo he'i, Karai ijedaitéva. Mba'érepa oje'e Jehovápe ko téraicha? Peẽ mba'épa peje che hermanokuéra? Mba'érepa oje'e Jehovápe karai ijedaitéva ko téxtope? Bueno, oje'e chupe upéicha oñediferensia hag̃ua umi goviérno umáno iñañávare oĩva ko yvy ape ári. Mba'érepa? Bueno, pórke jahecháma haguéicha umi goviérno umáno ojupívo ha'ete ku imbaretetereíva ha ipoderosoitereíva ha avave ndaikatúiva ipu'aka hese, no? Ha ha'ete ku odurátava opa ára g̃uarã upe goviérno. Péro jahecháma haguéicha ajépa nahaniriete voi che hermanokuéra. Ensegidami ho'a ha ojupi ótro hendaguépe. Bueno, mba'épepa idiferénte Jehová upéicharõ? Bueno, Jehová oĩ oñepyrũ guive entéro mba'e, ha avave ndaikatúi ipu'aka hese pórke ha'e pe ipoderosovéva oĩva ko yvy, ko yvy ape áripi ha ko univérsope. Upévare ikatu ja'e de ke ha'e oĩ guive, oĩ hague oñepyrũ guive entéro mba'e, ha'e ikatu ohusga entéro umi tetã, pórke ha'e pe ipoderosovéva ha avave ndaikatúi oity chupe ha ojupi hendaguépe, no? Ajépa ñanekonsola upéva, no? Jahechávo mba'eichaitépa Jehová ohusgáta hína ha ohusga voi umi goviérno añáme oĩva ko yvy ape ári. Péro mba'épa oikóta Jehová ohusga rire, opesa rire pe valánsape umi mba'e, umi goviérnope, umi goviérno umánope iñañáva? Mba'épa oikóta? Bueno, la Biblia avei omombe'u ñandéve mba'épa oikóta upe rire. Ha ikatu jahecha oñondive la ojapótava Jehová, no? Ikatu jahecha, jahecha la he'íva Apocalipsis, pe versículo, pe capítulo 16, pe versículo 14 parte B, ha upéi eh, pe 16. Pero jalee, jalee primerorã la he'íva capítulo 16, eh, pe versículo 14 parte B. Upépe he'i. Ko'ã profecía ojapo señal ombyaty hag̃ua umi rréipe pe gerrarã. oikótava Ñandejára Todopoderoso ára guasúpe. Ha pe versículo 16 he'i, Ha ko'ã profecía ombyaty umi rréipe pe lugár hérape idióma hebréope Armagedón. Pehechápa che hermanokuéra? Entonces Jehová ohusga rire entéro tetã, gobierno ñañáva oĩva ko yvy ape áripe, mba'épa oikóta? Bueno, Jehová ohundietéta chupekuéra Armagedónpe. Ha mba'épa oikóta Jehová ohundi rire entéro tetã ha gobierno iñañáva ha ñanembosufríva Armagedónpe? Bueno, Ñandejára Rréino ogovernáta ko yvy. Entéro ñande jaikuaaháicha, Jehová ome'ẽ Irréino Ita'ýrape 1914 guive. Ajépa che ermanokuéra? Ha ko Rréino oñepyrũ ogoverna jepe oĩ gueteri kuimba'ekuéra ogovernáva ko yvýpe. Péro upéva ikatu ñanepytyvõ. Mba'éichapa? Bueno, pórke ikatu ñakompara mba'eichaitépa ogoverna umi yvyporakuéra ha mba'eichaitépa ogoverna Jehová Rréino, no? Ikatu jahecha alguna diferencia jahecháta ko diskúrsope, ikatu hag̃uáicha jadesidi mba'e ládo, mba'e ládopepa ñañemoĩséta. Ñañemoĩsépa umi goviérno umáno ládo térã umi Jehová goviérno ládo. Así ke ko'ág̃a jahecháta tres púnto oñediferensiáva hikuái, jadesidi porã hag̃ua, ajépa che ermanokuéra. Jahechamína upéicharõ pe primer púnto oñediferensiáva umi goviérno umáno ha Jehová Rréino. Jahecháma haguéicha, umi yvyporakuéra goviérno nopenái umi oĩvare ipoguýpe, ajépa? Upévare oĩ hekoky'áva, oĩ opitáva, oĩ oipurúva dróga térã ojedrogáva, no? Ha umícha. Péro mba'épepa idiferénte umi oĩvape Jehová goviérno ha Jehová, Jehová Rréino? Bueno, tuicha idiferénte. Mba'érepa? Bueno, pórke Jehová goviérno si ojepreokupa umi oĩvare ipoguýpe, ha ndaha'éi ojepreokupánteva, síno ome'ẽ konsého chupekuéra okuida hag̃ua isalúre, por ehémplo. No? Ikatu jatopa pe konsého en Segunda a los Corintios capítulo 7 versículo 1. Cheakompañamína jalee hag̃ua mba'eichagua konséhopa ome'ẽ Jehová Rréino umi oĩvape ipoguýpe. Jaleemi oñondive ikatúramo la he'íva Segunda a los Corintios capítulo 7 pe versículo 1. Upépe he'i, Upéicharõ che hermano ha che hermanakuéra ahayhuetéva, oñepromete rupi ñandéve ko'ã mba'e, ñamopotĩ va'erã ñande rete ha ñane korasõ. Jahechukákena jarrespetaha Ñandejárape ha péicha káda día ñanepotĩvéta henondépe. Tuichápa che hermanokuéra, ko konsého ome'ẽva ñandéve Jehová iñimportanteterei. Mba'érepa? Bueno, pórke he'i ñandéve, mba'épa he'i ñandéve? He'i ñanepotĩ va'erã. Ha jajapo upéva, ñañeha'ãmbaitéramo ñanepotĩ ha jasegi ko konsého, jajekuidáta ani hag̃ua jajapo umi hénte ko mundopegua ojapóva, no? Janombráma haguéicha, hekoky'a, opitáva, ojedrogáva, ndokuidái isalúre. Ha ñañeha'ãmbaitéramo jasegi ko konsého ha ani jajapo umi hénte ko mundopegua ojapóva, jakuida hína ani, ani hag̃ua jaarruina ñande kuérpo, hasta inclusive jakuida ñande salúre. Ajépa iporãite, no? Jahechávo mba'eichaitépa Jehová goviérno okuida umi oĩvape ipoguýpe, mba'eichaitépa okuida hasta isalu entérore. Jahechamína upéicharõ pe segunda diferencia, oñediferensiáva Jehová goviérno umi yvyporakuéra goviérnogui. Ha umi yvyporakuéra goviérno nohekombo'éi ihéntepe oĩ hag̃ua py'aguapýpe oñondive. Ajépa che ermanokuéra? Ajépa jahechávo ñamyendývo la téle ha ñamoĩramo notisiérope mba'épa jahecha? Bueno, káda día jahecha notisiérope oĩha kuimba'e ojukáva hapichápe, oĩ ojukáva hapichápe ipire kolór diferénte haguére, oreko haguére diferénte kultúra, oapo'íva hapichápe, no? Ajépa hasy ñande jahechávo mba'eichaitépa umi oĩvape ko goviérno umáno poguýpe ojapo péicha hapicháre, no? Péro Jehová goviérno tuichaiterei diferénte ko umi oĩvape Jehová goviérno, umi goviérno umáno poguýpe. Mba'érepa idiferénte? Bueno, jahechamína mba'érepa idiferénte umi oĩvape Jehová goviérno poguýpe. Ha jahecha hag̃ua mba'érepa idiferénte, ikatu jalee la he'íva Isaías capítulo 54 versículo 13. Jahecha hag̃ua mba'érepa umi oĩva Jehová goviérno poguýpe idiferénte umi oĩvape goviérno umáno iñañáva poguýpe. Así ke cheakompañami jalee hag̃ua la he'íva Isaías capítulo 54, pe versículo 13. Upépe he'i Isaías 54, 13. Upépe he'i, Che, Jehová, ahekombo'éta entéro ne familiakuérape, ha ha'ekuéra oikóta py'aguapýpe. Pehechápa che ermanokuéra? Entonces, mba'érepa umi oĩva pe Jehová goviérno poguýpe idiferénte umi hénte añáre? Bueno, pórke Jehová voi ohekombo'e chupekuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe. Upévare ha'ekuéra ojoayhu ipiriénte kolór idiferénte haguére, oreko haguére diferénte kultúra, no? Oiko haguére diferénte paíspe. Ajépa por ehémplo umi asamblea internasionálpe jahecha mba'eichaitépa umi ermáno ojoayhu oñoermáno teéicha núnka ndojoecháiramo jepe. Ajépa ojoayhu, oñoañuã, oñohetũ, mba'eichaitépa ojoayhu, mba'eichaitépa idiferénte, no? Umi oĩva umi Jehová goviérno poguýpe ha umi oĩvape umi goviérno umáno poguýpe. Jahechamína upéicharõ pe tercera diferencia, no? Ha ha'e peteĩ diferencia iñimportánteva. Mba'eichagua diferencia hína upéva? Bueno, umi promesa ojapóva ko'ã rréi. Mba'eichagua promésapa ojapo ñandéve ko múndo, che hermanokuéra, umi gobierno oĩva ko múndo, umi gobierno aña oĩva ko yvy ape áripe? Bueno, ajépa de que umi promesa ojapóva ñandéve ko múndo ha'e, bueno, nde ititýramo emba'apo ko'ẽ ko'ẽre, nde rríkota, ha upéicha revy'áta, no? Pórke erekóta peteĩ óga tuicháva, peteĩ áuto pyahu, eikóta kómodo, no? Ikatúta reho de vacaciones nde rehosehápe, rehóta Európape, Caríbepe, nde rehosehápe ikatúta reho pórke nde pláta, nde rríkota, no? Térã erekóta peteĩ celular pyahu osẽ ramovéva todos los años. Upéva la opromete ñandéve ko mundo, no? Nde nditýva'erã emba'apo ko'ẽ ko'ẽre ikatu hag̃uáicha nde rríko. Péro peẽpa mba'e peje che hermanokuéra? Pe rrikésa oprometéva ñandéve ko mundo ñanembovy'a añete? Ome'ẽta ñandéve peteĩ vy'a añetetéva? Ndépa rehecha umi hénte oikóva ko múndope oñeha'ãva osegi ko'ã promésa ojapóva chupekuéra ovy'aha añete? Ajépa nahaniriete voi che hermanokuéra, no? Amás día umi hénte ndovy'avéi oñeha'ãramo osegi ko'ã promésa. Entonces, jahecháma pe promésa ojapóva ñandéve ko múndo. Ha mba'eichagua promésapa ojapo ñandéve Ñandejára Rréino upéicharõ? Mba'épa opromete ñandéve Jehová Rréino? Bueno, jahechamína umi promésa porãita ojapóva ñandéve Jehová Rréino. Upearã ikatu jalee oñondivepa che hermanokuéra la he'íva Apocalipsis, capítulo 21, versículo 3 a 4, jahecha hag̃ua mba'e promésapa ojapo ñandéve Ñandejára Rréino. Upépe he'i, Upéi ahendu oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe. Ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ajépa iporãite ko'ã promésa che hermanokuéra, no? Ñaderesáita, ndaiporimo'ãvéima guerra, ndaiporimo'ãvéima sufrimiento, ko yvýgui oikóta peteĩ jardín iporãitereíva. Ha avave ni naimandu'avéima umi jehasa asy jahasáva ko'ã tiémpope, no? Ohechaukaháicha pe versículo 4 opakuévo, umi hénte he'íta umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Péicha ñañeñandúta, che hermanokuéra, Jehová okumpli vove ko'ã promésa igoviérno rupive. Ajépa iporãite ko'ã promésa ojapóva ñandéve Jehová Rréino, no? Ajépa ndojejoguaiete umi promésa ojapóva ñandéve ko múndo, che hermanokuéra. Upéicharõ, ikatu ñañeporandu jey, che hermanokuéra, no? Máva ládopepa ñañemoĩse upéicharõ, no? Máva poguýpepa ñañemoĩse, che hermanokuéra? Ñañemoĩsépa Jehová goviérno poguýpe térã umi goviérno umáno ko mundopegua poguýpe? Peẽpa mba'e peje? Bueno, ajépa con seguridad che hermanokuéra ikatu ja'e ñañemoĩseha Jehová goviérno poguýpe. Péro upéicharõ, ñaime hag̃ua Jehová goviérno poguýpe, mba'épa jajapo va'erã? Mba'épa jajapo va'erã jaiko hag̃ua Jehová goviérno poguýpe? Bueno, bueno, che hermanokuéra ikatu jajapo hína ko'ã cuatro mba'e. jahechátava ko discurso. Pe primer punto ha'e peteĩ punto iñimportantetereíva jaiko hag̃ua Jehová gobierno poguýpe, no? He'i jastudia la Biblia ha jaiko Ñandejára oipotaháicha, ha jajapo la ha'e he'íva. Ajépa iñimportánte upéva, no? Jastudia, pórke péicha jastudiáramo la Biblia ikatúta jaikuaa mba'épa Jehová oipota ñandehegui. Ha'e peteĩ púnto iñimportantetereíva, no? Ha jajapo ha'e he'íva, pe katuete ñambovy'áta ikorasõ, no? Ikatu jasegi pe konsého ome'ẽva Jehová iñe'ẽ rupive, jatopáva en Segunda a los Corintios capítulo 5 versículo 14-pe, no? Upépe peteĩ partesítape he'i ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Upéva ha'e pe primer púnto ikatúva jajapo ñaime hag̃ua Jehová goviérno poguýpe. Jahechamína upéicharõ pe segundo púnto, che hermanokuéra. Pe segundo púnto ha'e ñañeha'ãmbaite jahechauka umi kualida porã oúva Jehovágui ha ha'e oguerohorýva. Ajépa avei iñimportánte ko púnto, no? Pórke mba'eichaitépa ñambovy'áta Jehová korasõ ñañeha'ãramo jakopia umi kualida ha'e orekóva, pe pasiénsia, pe mborayhu, no? Péicha jajapóramo katuete ha'e ñambovy'áta ikorasõ ha jaikóta Jehová goviérno poguýpe, che ermanokuéra. Jahechamína upéicharõ pe tercer púnto ha avei peteĩ púnto iñimportantetereíva, no? Ñaime hag̃ua Ñandejára goviérno poguýpe ñañeha'ãmbaite va'erã jajehe'a umi Jehová siervokuérare. Ha mba'éichapa ikatu jajapo ko púnto, no? Jajehe'a Jehová siervokuérare. Bueno, ikatu jajapo upéva jajapóvo la he'íva Hebreos capítulo 10 versículos 23 al 25. Ajépa che hermanokuéra ñañerreunívo oñondivepa. Ajépa che hermanokuéra ñañerreunívo oñondivepa, ko'ág̃a ñañekonekta Zoom rupive, no? Péro yma jaha va'ekue rreunionhápe ha jajoecha, ko'ág̃a avei jajoecha, ajépa javy'a jahechávo ñane hermanokuérape, no? Japuka ha javy'a jahechávo mba'eichaitépa oĩ porã hikuái ha oñekonektaha rreunionhápe. Péro ndaha'éi javy'ánteva, síno ñañekonektávo oñondivepa rreuniónpe guarã ñane hermanokuérandi ñamombarete hína ñande jerovia. Mba'éichapa? Bueno, por ehémplo umi komentário ojapóva ñane ermanokuéra rupive. Ajépa algúna ke ótra ves ñañedesanima, ñaĩ kangy hína ha ñañekonektávo rreunionhápe ha ñahendu mba'eichaitépa umi ñane ermanokuéra okomenta porã, ojeprepara porã rreuniónpe g̃uarã, omombarete ñande jerovia ha ña, estamos mucho más animados. Ajépa che hermanokuéra. Upévare avei iñimportánte ñande jajekonektávo ñane rreuniónpe g̃uarã, avei jajeprepara peteĩ komentario, no? Ha péicha ñaipytyvõ ñane hermanokuérape, no? Ñañopytyvõ oñondivepa, ñakompartívo umi púnto jatopáva ñande estudio de la semana ha ñande estudio de la atalaya, por ejemplo, ko este día. Upévare pomokyre'ỹ pesegi hag̃ua pejapo upéicha pórke katuete pejapo hína peteĩ pejeprepara porã hína rreuniónpe g̃uarã. Jahechamína pe último púnto, no? Ikatúva jajapo ñaime hag̃ua Jehová goviérno poguýpe. Ha ha'e peteĩ púnto iñimportantetereíva, no? Pórke ñaiko hag̃ua Ñandejára goviérno poguýpe, jaipytyvõ va'erã ñakumpli peteĩ profesía oĩva la Bíbliape. Mba'eichagua profesíapa ñañe'ẽ hína? Bueno, jaleemína oñondivepa pe profesía ñande ñañeha'ãmbaite va'erã ñakumpli ñaime hag̃ua Jehová goviérno poguýpe. Pe profesía ha'e Mateo capítulo 24, versículo 14. Ajépa ha'e peteĩ texto conocido, no? Pero jaleemína oñondive jahecha hag̃ua. Mateo capítulo 24, versículo 14 he'i, Ha umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári, upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Upéicharõ che ermanokuéra, he'iháicha ko'ápe ko téxtope, ñamombe'u va'erã ñande rapichakuérape umi promésa porãite Jehová ome'ẽva ñandéve, no? Umi promésa jahecha va'ekue ko diskúrso rupive, no? Ñañeha'ãmbaite va'erã ñakumpli ko profesía, no? Japredika ko'ẽ ko'ẽre ha ñamombe'u ñande rapichakuérape umi promésa ojapóva ñandéve Jehová, ojapóva avei chupekuéra Jehová, ha péicha ha'ekuéra ovy'a ha oreko hag̃ua peteĩ esperánsa ñandéicha. Ajépa iñimportánte ko púnto? Por ehémplo, avei jareko ko méspe pe kampáña espesiál. Mba'eichaitépa Jehová ovy'áta ñañeha'ãmbaitéramo japredika umi hénte ndoikuaáivape chupe ha péicha ha'ekuéra oreko hag̃ua peteĩ esperánsa iporãitereíva. Así que che hermanokuéra, ñañeha'ãmbaitékena jajapo ko'ã cuatro punto ikatu hag̃uáicha jaiko Jehová gobierno poguýpe ha jadisfruta umi promesa ha'e ojapóva ha okumplítava ko'ẽrõite. Así que che hermanokuéra, pejapóramo entéro mba'e jahecha va'ekue, ikatu peime seguro Jehová ovy'ataha ñanendive. Péro ndaha'éi upéicha, síno ke ha'e jaikóta ha'e oipotaháicha ha ko'ẽrõite jaikóta opára peve peteĩ jardín neporãvape. Qué lindo. Qué lindo. Gracias, mande, hermano, pe discurso porãite. Jaagradece Jehovápe ha avei ñane hermano Pablo-pe ko tema porãite katuete omombaretéva ñande jerovia. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente reunión, ko'ág̃a opyta ñane hermano Joel, pe ñemañaha ñehesa'ỹijo. Ame enterovévape la bienvenida, umi oĩva hína conectado pe Zoom rupive, térã ñane rendúva teléfono rupive, térã ñane recháva YouTube. Ñande ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe artículo ojestudiáva número 36. Pero ñañepyrũ mboyve ñambotuicháta ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Ñamomba'eguasúta chupe pe purahéi 88 rupive. Pe purahéi héra péicha, Jehová, chembo'emína nde rape. Ha ipyenda hína Salmo 25, 4. Ñahendu pe purahéi. Ko este día ñahesa'ỹijóta hína pe pe artículo ojestudiáva número 36 hérava Ñamomba'ékena ñane hermanokuéra imitãvape. Ha pe texto pe tema, pe texto omopyendáva ko tema ha'e hína Proverbios 20:29. Umi mitãrusukuéra ningo oreko fuerza, upéva hína la iporãvéva hesekuéra. Mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, pe semana ohasa va'ekue ñañe'ẽ ajépa jaguerekoha hína umi hermano ijedáva ivaliosoitereíva hína ñandéve g̃uarã. Péro avei javy'aiterei oĩ haguére hetaiterei imitãva ñane kongregasiónpe ha ojapóva hína pe iporãvéva Jehová organisasiónpe. Taha'e ha'éva la ikultúra, umi ermáno ha ermanakuéra ijedáva ikatu oipytyvõ umi imitãvévape oipuru porã hag̃ua pe fuérsa orekóva Jehová servísiope. Así ke jasegíta jahecha hína mba'éichapa ideprovécho ha kongregasiónpe umi ermáno ijedáva, péro avei oipytyvõvo umi imitãvape, ojapóvo oñondive peteĩ ekípo. Ajépa. Jahecháta upévare pe párrafo uno rupive ha ñande lektór ha'éta hína ñane ermáno Damián Fadail. Ñahendumína, por favor, párrafo uno, ermáno Damián. Amáske ñande eda, ikatu hína jakyhyje nañandedeprovechovéirõ guarã Jehovápe yma ñanemitãvérõ guaréicha. Ikatu oime nañanembaretevéima anteve guaréicha. Péro jaipurukuaa pe arandu ha experiénsia jarekóva ñambo'e hag̃ua umi imitãvévape. Péicha ideprovéchota hikuái Jehová organisasiónpe ha ikatúta ojagarra hetave rresponsavilida. Peteĩ ermáno oservímava heta tiémpore de ansiáno he'i, Ndaikatuvéirõ guare ajapo heta mba'e che edáma rupi, aagradeseterei oĩ haguére umi ermáno imitãvéva ha ikatupyrýva ojapo hag̃ua pe traváho. Pe porandu párrafo uno pegua he'i, Mba'épa iporãta jajapo ñandeedavévo jahávo? Hermana Magdalena. Bueno, ñandéve que eh, aunque ñandefuerzavéima, ¿no? Y que japurukuaa pe arandu ha experiencia jarekóva ñambo'e hag̃ua umi imitãvévape. Avei ideprovéchota hikuái Jehová organización-pe ha ikatúta ojagarra hetave responsabilidad. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Magdalena. Hermana eh, Cristina. Sí, avei ñande edavéva iporãta ñanemandu'a que Jehová opa mba'e jarekóva Jehová ome'ẽ ñandéve. Upéicha avei ñande ikatu jaipytyvõ umi ijavéva oservi porãve Jehovápe. Muy bien, iporãiterei avei Cristina. Hermana eh, Luisa. Bueno, ñanemandu'ava'erã avei, si bien que ñande edávo jahávo ñaĩma limitado, pero ñanemandu'ava'erã siempre pe jajebautizaramo guare, ñasẽrõ guare japredika ypy, jakyhyje hague ha ñaikotevẽ hague pe pytyvõ umi iñexperienciave ome'ẽ ñande, ha upéicha ñamokyre'ỹ'arã umi oñepyrũramo ikatu hag̃uáicha imbarete ha ñanepytyvõ avei, porque ya nañande nañande mbaretevéima, entonces hendiekuéra ñasẽ hag̃ua jajapo pe actividad. Muy bien, upeichaite, Luisa, iporãiterei la nde comentario. Eh, Mirta. Ha he'iháicha jaguerohory'arã pe persona imitãvéva ahí oĩ ñande ykére porque la persona imitãvéva oreko fuerza he'i. Ha jaguerohory'arã upéva porque ha'ekuéra ikatu heta mba'e ojapo ahí ñanendive umi ijedávandi. Muy bien, iporãiterei avei Mirta. Así que jahecháta ko'ág̃a eh, pe introducción ajépa, mba'épa jahecháta hína ko artículo-pe, mba'épa ñaaprendéta. Párrafo 2, por favor. Pe artículo ohasava'ekuépe jahechákuri mba'éichapa umi imitãvape ou porãta oñemoag̃uíramo umi ijedávare. Ko artículo-pe jahecháta umi ijedáva tekotevẽha iñumílde, orrekonose la ndaikatúiva ojapo, ijagradesído ha ipojera. Ko'ã kualida oipytyvõta chupekuéra omba'apo porã hag̃ua umi imitãvandi, ha upéva ha'éta peteĩ vendisión pe kongregasión kompletoitépe guare. Porandu párrafo 2 pegua he'i, Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Hermana Mimi. Ahí está. Bueno, ko artículo-pe jahecháta, no? Eh, umi ñande ñande edávama ñaneumíldeva'erã ha jarrekonoseva'erã ikatuha ojapo ha ojapo ñanderehe, eh, o sea, ñaĩva de agradecido porque umi imitãvéva ikatu ojapo ñanderehe eh, la ikatúva ñande ndaikatúiva jajapo. Así que chupekuérama ñamba'apova'erã umi iñumíldeva, ñandeumíldeva'erã hendiveikuéra. Muy bien, Mimi, iporã. Iporãiterei. Hermano Sergio. Sí, avei jahecháta mba'éichapa ko ko'ã cualidad orekóva o ñane hermano ijedáva realmente ikatu oipytyvõ umi imitãvape, no? Por ejemplo, acá dice omba'apo porã hag̃ua umi imitãvandi ha avei ha'e peteĩ bendición, no? Ñane congregación-pe g̃uarã. Muy bien, upeichaite. O sea que pe idea ha'e hína ha'e peteĩ equipo, ajépa. Umi ndaikatúi ojapo umi ijedáva, ojapo pe imitãva. Ha umi mba'e ofaltáva umi mitãvape, bueno, oipytyvõ chupe umi ijedáva. Mba'épa ñaipytyvõ ñaikotevẽ upearã? Bueno, pe primer cualidad, penehumilde va'erã. Jaleemína, por favor, párrafo 3. Umi ijedáva ningo iñumílde va'erã oipytyvõséramo umi imitãvape. Peteĩ persóna iñumíldeva ohecha umi ótrope tuichavévaramo chugui. Umi ijedáva ohechaukáva ko'ã kualida ontende peteĩ mba'e ikatuha ojejapo porã heta hendáicha ha oĩ porãtanteha avei la Biblia he'iháicha. Upévare, ha'ekuéra noha'arõi ojejapo entéro mba'e ha'ekuéra ojapo haguéicha ymave. Umi ijedáva ikatu oipytyvõ umi imitãvape omombe'úvo chupekuéra umi mba'e oaprende va'ekue. Péro ha'ekuéra ontende avei la oikóva ko múndope okambiaha hína, ha upévare tekotevẽha ojeadapta umi kámbio. Mávapa oleese ñandéve Filipenses capítulo 2, versículo 3 ha 4. Mirna, ikatu olee ñandéve. Ani pejapo mba'eve peiko vaiségui ni peñembotuichaségui. Upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ha ani pejepy'apy umi mba'e peẽ peẽme okonvenivévare, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Muy bien, iporãiterei la nde lectura, Mirna, gracias, mande. He'iháicha Filipenses 2, 3 ha 4, mba'épa ojapóta peteĩ kristiáno iñumíldeva ha mba'éichapa oipytyvõta chupe upéva? Hermana Jerónima. Jahechakuaáke pe persona iñumíldeva ha'épa noñembotuichái ha'e sino oayuda pe ótrope ha'épa. Ha upéicha rupi pe cualidad oguerekóva ikatu hag̃uáicha ojapo he'ihaichaite la Biblia. Pe humildad oreko oipytyvõta pe hapicha imitãvévape. Upeichaite, iporãiterei ñane comentario. Hermano Pablo. Ahí tenés habilitado. Sí, sí. Ha he'iháicha ko'ápe, no? Umi hermano iñumíldeva noha'arõi va'erã ojejapo entéro mba'e ha'ekuéra ojapo haguéicha ymave, no? Umi hermano ijedáva ikatu oipytyvõ umi imitãvape, péro imandu'a va'erã ko múndo okambiaha hína, ha upévare ha'ekuéra tekotevẽha avei ojeadapta ko'ã kámbiore. Muy bien, upeichaite, iporãiterei Pablo nde comentario, gracias manda. Upeichaite, hesakuaitépe. Ha mba'épa ñanembo'e Eclesiastés 7:10? Hermana Roxana. Sí, ha'ekuéra noha'arõi ke entéro mba'e ojejapóva ymaguaréicha, no? He'iháicha Eclesiastés que nopensái que opa mba'e oikova'ekue que iporãve. Ajépa upéicha, iporãite ko actitud, ajépa, de humildad. Jepe hikuái oguereko heta experiencia ojadapta umi cambio-re, péva oipytyvõ umi ipyahuvévape. Así que peteĩ cualidad neporãmbajepéva hína pe humildad. Jahechamína peteĩ ejemplo ohechaukáva mba'éichapa ikatu jajapo ko mba'e. Párrafo 4. Umi ermáno ijedáva ha iñumíldeva ohechakuaa ndaikatuveimaha ojapo heta mba'e ymaguaréicha. Ñapensamíntena por ehémplo umi superintendénte de sirkuítore. Ha'ekuéra ningo ohupytývo setenta áño oñeme'ẽ chupekuéra ótra asignasión, ha. ha upéva oiméne ijetu'u chupekuéra. Ha'ekuéra ningo ovy'aiterei kuri ikatu haguére oservi péicha umi ermánope. Ohayhueterei hikuái la iñasignasión ha ikorasõ mbytete guive osegise ojapo upe traváho. Péro ha'ekuéra ontende iporãveha umi imitãva ojapo ko'ág̃a upéva. Ko ermáno ijedáva osegi umi levita Israel tiémpope guare ehémplo. Umíva ningo ohupytývo cincuenta áño ojerretiráma ha nomba'apovéima va'ekue pe tavernákulope. Péro ko'ã levita ijedáva nodependéi va'ekue peteĩ priviléhiore ovy'a hag̃ua. Ha'ekuéra kyre'ỹme ojapo la ikatumíva ha oipytyvõ umi imitãvévape. Ko'ág̃a rupi, umi oĩ va'ekue de superintendénte de sirkuíto ndovisitavéima umi kongregasión, péro tuicha oipytyvõ ha omokyre'ỹ pe kongregasión oñeasignahápe chupekuéra. Porandu párrafo 4 pegua he'i, Mba'éichapa umi superintendente de circuito osegi umi levita ejemplo? Hermano Gabriel. Bueno, umi hermano superintendente de circuito ñane tiempo-pe este, ohupytývo 70 años oheja umi trabajo como superintendente de circuito. Y generalmente este, opytuvo umi ambue congregación, por ejemplo, como puede ser precursor especial, ¿no? Pero ha'ekuéra ontende iporãveha umi mitãva ojapo ko'ág̃a su trabajo, ¿no? Así que ha'ekuéra osegi umi instrucción Jehová ome'ẽva'ekue umi israelita-pe yma guare. Por ejemplo, ohupytývo umi levita 50 años, oheja avei umi trabajo tabernáculo-pe. Entonces, este, se sigue el mismo paso, ¿no? La misma idea, que los hermanos grandes dejan su trabajo para que lo puedan seguir los más jóvenes. Muy bien, upeichaite iporãiterei, Gabriel. Gracias, hermano. Hermana Débora. Ha ojerretiráramo jepe pe tembiapo, Números 8:26 he'i que ikatu oipytyvõ ambue levítape. Ha upéva ombovy'a hikuái. Ha lo mismo ko tiémpope, no? Ore hermano ndaikatuvéima, como por ejemplo los superintendentes omba'apo ohupytývo pe 70 años, tuicha oipytyvõ omokyre'ỹ pe congregación-pe oñeasignahápe chupekuéra. Muy bien, upeichaite, Débora, iporãiterei. Sí que mba'érehepa odepende pe vy'a, por ejemplo, tanto umi levita térã umi hermano ijedáva, mba'éguipa odepende pe vy'a ha'ekuéra oguerekóva? Que péva ha'e hína pe clave. Hermano, familia Espínola. Sí, ha upéva ajépa odepende hína ojadapta umi cambio-re ha ko'ág̃a omoĩva meta pyahu ha opensa meme va'erã umi ikatúvare ojapo, no umi ndaikatúivare ojapo. Muy bien, iporãiterei, líder. Upeichaite, hesaguaitépe. Javier. Claro, la privilegio, la asignación orekóva umi hermano ocambia, pero la iservicio la no cambiáiva, no? Ha'ekuéra osegi ome'ẽ iservicio Jehovápe ha péicha osegi ovy'a hikuái. Muy bien. Upeichaite avei, Javier. Iporãiterei. Jaseguíta jahecha ambue ejemplo. Párrafo 5, por favor. Jahechami hermano Dan ejemplo. Ha'e ningo oservi va'ekue de superintendente de circuito 23 áñore. Péro ombotýrõ guare 70 áño, chupe ha hembireko Kathy-pe oñeasigna de precursor especial. Ha'etekópa oho hese hikuái la iñasignasiónpe? Dan he'i núnka nahembiapo hecháiva la peichaite peve. Ha'e oreko heta rresponsavilida kongregasiónpe. Oipytyvõ umi ermánope oiko hag̃ua chuguikuéra siérvo ministeriál, ha umi ótrope ombo'e opredika hag̃ua siudaháre ha umi kárselpe. Pe ermanokuéra ijedáva, peẽ ningo tuichaiterei ikatu peipytyvõ umi ótrope, peservi térã ndapeservíriramo jepe de tiémpo kompléto. Mba'éichapa ikatu pejapo upéva? Upearã peñeha'ã va'erã pejadapta umi kámbiore, pemoĩ méta pyahu ha pepensa meme umi mba'e ikatúvare pejapo. ani umi mba'e ndaikatúivare pejapo. Eporandu párrafo 5 pegua he'i, Mba'épa ombo'e umi ijedávape Dan ha Katy ehémplo? Ikatu jahecha avei pe ta'anga. Jahecha chupekuéra. Hermana Jerónimo. Bueno, jahechakuaáke ko'ã hermano ha'épa ohejaie hikuái pe iprivilegio ha'ekuéra oho pe congregación-pe ha oñemoĩ ombo'e imi ipyahúvape ha'épa oservi porãve hag̃ua como siervo ministerial ha umi ohóva opredika cárcel-pe ai. Así que ijedárõ jepe ha'ekuéra oreko pe trabajo oipytyvõ hag̃ua imi ipyahúvape ojapo porã hag̃ua hembiapo. Muy bien, upeichaite, Jerónimo. Iporãiterei. Hermana Juanita. Sí, jahecháke ko'ã hermano, ajépa noñedesanimái pe iprivilegio jeihague chugui ha Adán he'i que nunca nahembiapo hetáiva la peichaite peve, así que oreko heta responsabilidad icongregación-pe he'i ha oipytyvõ umi hermano oiko hag̃ua chuguikuéra siervo ministerial ha umi umi ótrope ombo'e opredika hag̃ua. Así que ha'ekuéra oipuru porã pe iñexperiencia oreko va'ekue pe servicio oreko va'ekue antevépe, no? Ha umía iporãiterei, umía umi experiencia avei ñande jakopiárã jahávo. Muy bien, upeichaite, iporãiterei hína. Francisco, hermano Francisco. Jaikuaaháicha, uno imitãva katuete heta mba'e ikatu oaprende umi ijedavévagui. Ha umi ijedavéva ko'ág̃a ndoguerekovéiramo peteĩ priviléhio ymave oguerekova'ekue, nopensaiva'erã no, chéko upéva upéi aipota jey pe priviléhio ymaguare, sino opensava'erã mba'épa ikatu ojapo ko'ág̃a. O sea, las circunstancias okambia, uno ijedave hay cosas que ndikatuvéima ojapo, ha upévare ojadaptava'erã avei. Upéva ohechuka ñande ko información jahechaháicha ko'ág̃a que umi ipyahuvéva heta mba'e ikatu ojapo ha heta mba'épe ikatu ñande ñaipytyvõ chupe. Muy bien, iporãiterei, Francisco. Así que umi ijedavéva oipytyvõ hag̃ua ótrope, mba'épa tekotevẽ ojapo? Peteĩ mba'e he'i Francisco, ajépa, ojadaptava'erã. Avei. Hermana Fidelina. Avei pemoĩ meta pyahu. Muy bien, iporãiterei. Ambue mba'e? Eh, Catalina. Ha'ekuéra ahí dice que pero ombotuicha oipytyvõ omypirũ hermanokuérape osẽ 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 hag̃ua chupekuéra. Ha'ekuéra Muy bien. delantera ha oipytyvõ imitãvévape osegi hag̃ua este, ijehemplo. Excelente, iporãiterei, Catalina, gracias, mane. Ha pe otro, hermana Natalín. Ha'ekuéra oñeha'ã opensa umi mba'e ikatúva ojapo ko'ã tiémpope, ani opensa umi mba'e ndaikatúivare ojapo. Muy bien, upeichaite. Así que ko, ko subtémape ñaaprende hína ko'ã mba'e ojapo va'erã umi ijedáva ikatu hag̃uáicha oipytyvõ umi imitãvévape. Péro jasegíta ñaaprende ambue mba'e. Pe ótro subtéma he'i, Perrekonose va'erã umi mba'e ndaikatúiva pejapo. Jaleemína por favór párrafo 6. Pe persóna orrekonosévo umi mba'e ndaikatúiva ojapo, ojadapta la isituasiónre. Ha ndoikói ojexihieterei ojapo hag̃ua peteĩ mba'e ndaikatumo'ãiva ojapo. Upéicha rupi, ha'e osegi ovy'a ha omba'apo jejopy. Ikatu ñakompara chupe peteĩ omanehávare ohóvo peteĩ arrivádare. Pe chofér tekotevẽta voi omboguejy la ikámbio osegi hag̃ua oarriva. Oho mbeguevéta ningo añete, péro osegíta oho hese. Ha upéicha avei pe persóna orrekonoséva umi mba'e ndaikatúiva ojapo, Ha'e oikuaa mba'e moméntopepa omboguejy va'erã la ikámbio, osegi hag̃ua oservi Jehovápe ha oipytyvõ ótrope. Porandu párrafo 6 pegua he'i, Mba'érepa iporã peteĩ persóna orrekonose la ndaikatúiva ojapo? Emoĩ peteĩ ehémplo. Familia Penayo. Sí, ha iporã la peteĩ persona orreconoce la ikatúva ojapo porque upéicha ojadaptáta la isituaciones ha avei ndoikomo'ãi ojexigieterei ojapo hag̃ua peteĩ mba'e ndaikatuvéiva ko'ág̃a ojapo. Ha upéicha ojapóramo ikatu osegi ovy'a ha omba'apo jejopy la umi ikatúvape ojapo. Ha oipurúvape ko párrafo peteĩ ejemplo he'i ikatu ñakompara peteĩ omanehávare ohóvo peteĩ arrivádare, he'i ke upe chofer tekotevẽ omboguejyve la icambio osegi hag̃ua orriva ohóvo. Ha ohótaramo jepe mbeguekatu, péro osegíta oho hína de a poco, he'i. Ha upéicha avei umi persóna orrekonose va'erã ke umi mba'e ndaikatúiva ojapo, ha'e oikuaa mba'e moméntopepa omboguejy va'erã la icambio ha mba'e moméntopepa ikatu ohupi'imie ha osegi la Jehová rape ohóvo. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei la ne comentario, Liduvina. Hermano Damián. Claro, ha ñapensa va'erã upéva la ou poraha chupekuéra, no? O sea, realmente el chofer ndaikatúi ou en quinta, supongamos, o cuarta, ha osegi péicha peteĩ subida-pe, no? Arribada-pe. O sea, okambiámante va'erã, porque umi primeroite marcha la imbaretevéva, no? La orekóva fuerza ojupi hag̃uáicha. Cierto, mbegueve, mba'éicha oku'e, ajépa? Pero en realidad oguahéta pe lugar ohosehápe, no? Esa es la idea. Ojupímante va'erã. Ha lo mismo oiko a veces umi hermano ijedávare, no? Jahecha que cierto, de alguna forma ocambia el cambio, no? Mbegueve parece que oho hikuái, pero con fuerza. Ahí está la cuestión. Osegi oservi Jehovápe kyre'ỹme. Ikatu ojapo hetave mba'e Jehovápe guarã lo mismo, de diferente manera quizá, no? Pero ovaleterei ijesfuerzo ha la ojapóva oservi hag̃ua Jehovápe ha pe congregación. Pochaite, iporãiterei. Che siempre chemandu'a peteĩ hermano Paraguáipe, che mitãrõ guare, él siempre decía, voy lento pero seguro, decía. Y, y sabía que él siempre estaba en la predicación. Caminaba lento pero siempre llegaba. Así que quizás cambie, ¿no? Algunas cosas, jajapo mbegueve, pero lo importante es que ñañeha'ãmbaite ha javy'a jajapo ko'ã mba'e. Así que iporãiterei ajépa umi hermano-kuéra o orreconoce ko'ã mba'e ajépa. Péa nde'iséi ndovaleveimaha, sino todo lo contrario. Jahechami ambue ejemplo, párrafo 7-pe, por favor. Ñapensamína Barzilai ejemplo-re. Ha'e orekórõ guare 80 áño, rréi David oinvita va'ekue chupe oiko hag̃ua chugui peteĩva umi ikonsehéro pe palásiope. Péro Barzilai orrekonose la ndaikatúiva ojapo ijedáma haguére, ha orrechasa pe rréi oofreséva chupe. Upémarõ he'i pe rréipe oho hag̃ua ivése peteĩ kuimba'e imitãvéva hérava Quimam. Ojapo haguéicha Barzilai, umi ermáno ijedáva ovy'a ome'ẽ haguére oportunida umi ermáno imitãvévape omba'apove hag̃ua. Porandu párrafo 7 he'i, Mba'éichapa Barzilai ohechauka va'ekue orrekonoseha umi mba'e ndaikatúiva ojapo? Hermana Juanita. Bueno, jahechaháicha Segunda Samuel 19:35-pe no he'i, jahecháke Barzilai he'i, Chéngo che edáma ndapillaporãvéima mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Así que ha'e orekórõ guare 80 áño, rey David oinvitárõ guare chupe oiko hag̃ua chugui peteĩva umi ikonsehéro, no? Ha'e orrekonose la ndaikatuvéima ojapo ha ijedáma haguére, no? Ha orrechasa pe oofreséva chupe pe rey. Upémarõ he'i pe rréipe oho hag̃ua ivése peteĩ imitãvéva, no? Hérava Kimham. Ha upéicha avei ko'ág̃a ikatu umi ermáno ijedáva ha'éicha avei umi ovy'a ome'ẽ haguére he'i oportunidad umi hermano imitãvévape omba'apove hag̃ua. Así que ikatu hína ojapo heta mba'éma ha umi hermano ikatu oikotevẽ hína pe experiencia orekóva umi ijedáva, no? Ha ou porãitereíta chupekuéra ohejáva chupe pe ha'e ndaikatuvéima ojapo, incluso ikatu oipytyvõ chupe oexplica hag̃ua chupe mba'éichapa ojapo va'erã oguia chupe, no? Muy bien. Upeichaite, Juanita, gracias, iporãiterei nde comentario. Hermano Francisco. Ko ejemplo ohechauka ñandéve mba'éichapa Barzilai ohechakuaa umi mba'e ikatúva ha'e ojapo ha umi ndaikatúiva ojapo. Jahechakuaa ke ha'e ja ijedáma ha ijeda rupi ja heta mba'éma ndaikatuporãmo'ãi ojapo porã. Upémaramo Jehovápe g̃uarã ha'e oikuaa porã ke oñeme'ẽ va'erã lo mejor ha upévare he'i, no, eraha pe mitãvévape, ha'e ikatúta ojapo avei, oservi avei Jehovápe, oiméne opensa upéicha ra'e, ha he'i ikatúta avei ojapo porãve upe traváho che ndaikatumo'ãiva ajapo, upéva he'ise orrekonose ilímite. Ha upéva ohechauka mba'eichaitépa iñumílde Barzilai raka'e, pórke upéicha rupi ko'ág̃a ha'e oho ojapo la ikatumíva ha oheja pe traváho ipohyivéva umi mitãvévape. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Francisco. Hermana Roxana. Ha he'iháicha Segunda Samuel 19:36, iporã pe actitud orekóva Barzilai, no? Porque ha'e ovy'a umi mba'e, o sea, oñekonsentra umi mba'e si ikatúva ojapo, ha upévare ovy'a, ha'e ovy'a ke ikatu oakompaña pe rréipe Jordán peve. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Así que, gracias mande avei recomenta haguére upe texto, iporãiterei la nde comentario. Jaseguíta ñahesa'ỹijo ambue ejemplo, rey David ejemplo, párrafo 8. Rey David orrekonose va'ekue avei umi mba'e ndaikatúiva ojapo ha oheja ñandéve peteĩ ehémplo iporãitereíva. Ha'e ningo ikorasõ mbytete guive ojapose va'ekue Jehovápe la hogarã. Péro Jehová oavisa chupe upe priviléhio oñeme'ẽtaha ita'ýra Salomónpe. David oasepta la Jehová odesidíva ha ojapo ikatúva guive oprepara hag̃ua la oñekotevẽtava oñemopu'ã hag̃ua pe témplo. Upérõ ningo Salomón imitã ha ndoikuaái gueteri heta mba'e. Upéicharõ jepe, David nopensái va'ekue ivaleveha chugui omopu'ã hag̃ua pe témplo. David oikuaa va'ekue pe projékto osẽ porã hag̃ua odependeha Jehová vendisiónre, ha ndaha'éi pe experiénsia orekóvare umi oñenkargátavare hese ni mboy áñopa oreko hikuái. Ojapo haguéicha David, ko'ág̃a rupi umi ijedáva osegi omba'apo jejopy Jehová servísiope oñekambiáramo jepe iñasignasión. Ha oikuaa hikuái Jehová ovendesitaha umi imitãvéva ojapóvape pe traváho anteve ha'ekuéra ojapova'ekue. Porandu párrafo 8 pegua he'i, Mba'éichapa rréi David orrekonose va'ekue umi mba'e ndaikatúiva ojapo omopu'ãsérõ guare pe témplo? Hermano Gabriel. Bueno, ha'e ningo ikorasõ mbytete guive ojapose va'ekue el templo Jehovápe g̃uarã, péro Jehová he'i nahanirete katu ha'e ojapo ko traváho, ome'ẽ ko traváho ita'ýrape Salomónpe. Péro David ndoipochýi. No, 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 ha'e opytyvõ Salomónpe oprepara hag̃ua la oñekotevẽva oñemopu'ã hag̃ua ko témplo. Péicha este, David ontende porã ke entéro mba'e odependeha Jehová vendisión, ndaha'éi la experiencia térã umi kapasida orekóva iñakãme térã este, entéro orekóvare. No, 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 no. Lo importante mba'épa he'i Jehová ha ojapo la Jehová he'íva avei este, jajapo upéva ipy'aite guive. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei, Gabriel, gracias, mande. A ver, hermano Sergio. Sí, jahechaháicha avei ko ta'angápe, no? David ovy'aiterei, no? Oipytyvõ oipytyvõ hag̃ua ita'ýrape, no? Omopu'ã hag̃ua Jehová rógape, no? Así que péva ha'e la actitud, no? Oñekomentaháicha Gabriel. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. A ver. Hermano Javier. Che chegusta pe parte he'ihápe, no, que como que David nde'íri ko'ág̃a ita'ýra Salomón-pe ejehecha nde, sino que ha'e he'i que oprepara, ojapo la ikatúva guive oprepara hag̃ua la oñekotevẽva oñemopu'ã hag̃ua pe templo. O sea, ikatúkuri algunas cosas oprepara térã omoaranduve ita'ýrape ha upéicha rupi Salomón iñaranduve ha imbarete rupi ikatu uperire ojapo la Jehová róga. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei Javier ñande comentario. Hermana Mirta, otro comentario. Perdón, te silencié sin querer. Ahora sí. Ahí está. Ojapo haguéicha David ko'ã ko'ág̃a rupi ijedáva osegi omba'apo ojejopy Jehová servísiope oñekambiáramo jepe asignación, he'i. Así que Jehová ovendesi umi imitãvape ojapo haguére pe tembiapo. Muy bien, upeichaite. Péa ha'e hína la clave, ajépa, ontende ko'ã mba'e. Toĩ la oĩva ko, por ejemplo, ko ñane tiémpope, pe organización ha'e omoakã hína Jesús ha Jehová, ajépa. Ha'ekuéra hína la ogueraháva hína. Ikatu ñande jaheja ótrope la ñande trabajo, pero lo mímonte Jehová oipytyvõta chupekuéra ojapo hag̃ua. Ikatu oĩ heta mba'e ofaltáva gueteri, péro Jehová ohovasáta osegi hag̃ua ojejapo. Ajépa. Ha ikatu ñande upe rire ijedáva ojapo ambue mba'e, ajépa, térã oipytyvõ hína ko'ãvape. Iporãiterei la pende comentario. Jasegi ko'ág̃a párrafo 9. Ñane tiémpope, peteĩ ermáno hérava Shigeo ohechauka kuri orrekonoseha umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Áño 1976-pe, ha'e orekórõ guare treinta áño, oñenombra va'ekue chupe oĩ hag̃ua peteĩ komite de sukursálpe. Ha áño 2004-pe, oiko chugui koordinadór pe komite de sukursálpe. Upéi ha'e ohechakuaa naimbareteveimaha ymaguaréicha ha imbeguevemaha ojapo hag̃ua umi traváho orekóva iñasignasiónpe. Upémarõ Shigeo oñembo'e Jehovápe ha oñepyrũ opensa iporãvetaha oikóramo koordinadór peteĩ ermáno imitãvévagui. Ko'ág̃a Shigeo osegi omba'apo kyre'ỹ pe komite de sukursálpe ndaha'evéiramo jepe pe koordinadór. Ohechaukaháicha Barzilai, rréi David ha Shigeo ehémplo, pe persóna iñumíldeva ha orrekonoséva umi mba'e ndaikatúiva ojapo, oñesentra umi mba'e si oikuaávare umi ermáno imitãvéva, ha ndaha'éi umi mba'e ofaltávare chupekuéra oaprende. Ha'e nopensamo'ãi umi ermáno imitãvéva okompetiseha hendive, síno ohecháta chupekuéra ikompañéro de traváhora. Porandu párrafo 9 pegua he'i, Mba'éichapa peteĩ ermáno oĩva pe komite de sukursálpe orrekonose umi mba'e ndaikatúiva ojapo? Eh, hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que pe hermano ja ijeda rupi ndaikatuvéima ha'e ojapo oho eh, la hembiapo, ajépa. Entonces ha'e oñembo'e primero Jehovápe ikatu hag̃uáicha o, oike peteĩ ipyahuvéva, ajépa, peteĩ hermano ipyahuvéva como coordinador. Pero upéva ha'e oikómo upéva, ha'e ndoikói oñembyasy, vale he'i que o, oiko, ajépa, upe rire ha'e osegi pe iprivilegio ha osegi omba'apo. ajépa, umi hermano apytépe pe congregación-pe, ajépa. Ha upe oichauka ke iñumilde hague pe rey David, Shigeo, ajépa ha Barzilai ejemplo oichauka. Ha oichauka ke iñumilde hague upe hermano avei ojapo rupi umíva. Muy bien, upeichaite. Hermana Micaela. Ha he'iháicha Proverbios 20, 29, ¿no? Dice que la gloria de los jóvenes está en su fuerza y el esplendor de los ancianos son en sus canas, ¿no? Así que cada uno y cumplir su función, ¿no? En la congregación, que diferente es cuando en el mundo no se trabaja en una empresa o de trabajo, es muy diferente. En la congregación ndaha'éi péicha, ¿no? Porque acá dice, ha'e nopensamo'ãi umi hermano imitãvéva okompetiseha hendive, ¿no? Sino hecháta chupekuéra icompañero de trabajo ramo. Así que ñamba'apo oñondivepa unidos, ¿no? Todos. Muy bien, iporãiterei Micaela ñande comentario. Ha mba'érehepa oñecentra umi hermano ijedáva umi hermano imitãvare? Francisco. Ha oñecentra en el resultado del trabajo, porque ha'e imandu'a que ya heta mba'éma ndekatuvéi ojapo porã, ojapóta pero otardavéta, imbeguevéta ha ndekatumo'ãi, por ejemplo, oipytyvõ hetavépe. Sin embargo, pe imitãvéva en el menor tiempo, más rápido ha ojapo porãnte avei. Upéicha oñecentra en la rapidez y el resultado del trabajo. Iporã, upeichaite, Francisco. Iporãiterei, gracias. Hermano Damián. Claro, y cierto que oiménengo ndorekói la misma experiencia, ¿no? Seguro que ndorekói la misma experiencia oreko umi ijedáva, oĩ algunas cosas ikatúva ojapo porãve, ¿no? Porque van a ir aprendiendo. Pero sí oreko heta cualidad porã Jehová ohecháva, térã ohechámava. Ajépa, upévare oreko algunas responsabilidades, oiménengo oprogresa hetáma Jehová organización-pe. Entonces, ikatu ojagarra alguna otra asignación pyahu, ikatu oaprende, bueno, sí, ikatu. Si upe oñekoncentráva, umi hermano ijedáva, ¿no? Oñekoncentráva umi mba'e porã orekóvare, upe ikatúvare oprogresa con el tiempo, umi imitãvéva, oipytyvõta chupekuéra, ¿no? Ohupyty hag̃ua el máximo potencial del hermano, esa es la idea. Obviamente que puede seguir progresando, puede lograr obtener un máximo potencial. Qué bueno que los de experiencia contribuyan a eso, ¿no? A que se vea ese máximo potencial con el tiempo en los más jóvenes. Muy bien, iporãiterei, Damián. Gracias, mandi. Hermana Dayana. Avei, muy interesante la ohechaukáva ko, ko experiencia, ¿no? Porque ohechauka que realmente ko hermano imodesto, oñeme'ẽ en cuenta ilimitación, porque ha'e voi orreconoce que ndaikatuvéima ojapo ymaguaréicha ha opensa mba'e iporãveha Jehovápe g̃uarã iñorganización-pe g̃uarã. Entonces upe haguére ha'e opensa ikatu ocapacita ótrope. Así que péva ohechauka la verdadera modestia oĩ ñande py'apýpe, ndaha'éi que otro ikatu he'i ñandéve, no, sino ñande ñañeme'ẽ en cuenta. Ha upéva ohechauka heta hermano ha'e ocapacitáva ovaloraiterei, no, la trabajo ha'e ojapova'ekue. Muy bien, iporãiterei avei Dayana grande comentario. Gracias, mandi. Jahechamína ko'ág̃a ambue mba'e oipytyvõta umi ñane hermano ijedáva. Pende agradecido va'erã. Leemi, por favor, párrafo 10. Umi ijedávape guarã ningo umi imitãva ha'e hína peteĩ regalo oúva Jehovágui, ha oagradeseterei umi mba'e ojapóva hikuái. Umi ijedáva ningo naimbaretevéima, ha upévare oagradese oĩ haguére umi imitãvéva, ikyre'ỹ ha imbaretéva ojapo hag̃ua umi traváho kongregasiónpe. Porandu 10 he'i, Mba'éichapa umi ijedáva ohecha umi imitãvéva oĩva pe kongregasiónpe? Hermana Gladys. Ha ko'ápe he'i ke umi ijedávape g̃uarã ningo umi imitãva ha'e hína peteĩ regalo oúva Jehová, Jehová, Jehovágui he'i. iporãiterei upéva. Muy bien, Gladys, iporãiterei la ne comentario. Gracias, mami. Magdalena. Avei ochupe ñandéve que orreconoce que umi ijedáva naimbaretevéimaha ha oagradece he'i oĩhaguére umi imitãvéva ikyre'ỹ ha imbareteve ha ojapo hag̃ua umi trabajo congregación-pe, ya que umi ijedáva ndaikatuvéima ojapo upéva. Muy bien, Magdalena, upeichaite. Iporãiterei avei. Familia Espínola. Sí, ha ikatu hag̃uáicha ñantende porã ajépa ko parte, umi ijedáva ohechakuaa que umi imitãva ikatuha oservi Jehovápe ha avei ajépa ojapo umi vida seglar, por ejemplo omba'apo oñemantene hag̃ua, ifamiliare okuida hag̃ua, ha avei omba'apove hag̃ua Jehovápe g̃uarã. Upéva la ohechakuaa ajépa umi ijedáva ha oipytyvõ umi imitãvévape ikatu hag̃uáicha omoĩ en primer lugar la reino, ijequilibrado hag̃ua. Muy bien. Peteĩ punto iporãvape. Gracias, mande angirũ. Iporãiterei. Jahasamína ko'ág̃a jahecha peteĩ ejemplo. Párrafo 11, por favor. La Bíbliape jatopa Noemí ejemplo porãite. Ha'e ningo ijagradecida va'ekue ha oheja oipytyvõ chupe inuéra Rut, imitãvéva chugui. Opyta rire viúda Noemí omokyre'ỹ Rútpe oho jey hag̃ua oĩháme ihentekuéra. Péro Rut he'i jey jey va'ekue Noemíme ndohejamo'ãiha chupe ha oho hendive Belénpe. Noemí ovy'aiterei Rut oho haguére hendive ha oheja Rútpe oipytyvõ chupe. Upéva ningo añetehápe ou porãiterei kuri mokõivévape. Umi ermáno ijedáva ha iñumíldeva osegi Noemí ehémplo. Mávapa oleese Rut capítulo 4, 13 guive 16 peve. Rut capítulo 4, 13 guive 16 peve, hermana Sabrina. Ha Boaz omenda Rut rehe. Upéi oreko hendive relación sexual, ha Jehová obendesi chupe ha opyta hi'e guasu ha upéi imemby peteĩ mitã'i. Upémarõ umi kuña he'i Noemípe, Toñemomba'eguasu Jehovápe. Ha'e ome'ẽ ndéve ko este día peteĩ ne pariénte orekóva pe derécho ndeprotehévo. Ha tojekuaauka Israélpe pe mitã réra. Pe mitã ningo nemombarete jey ha oñangarekóta nderehe neguãguĩ aja, pórke ha'e hína ne nuéra nderayhuetéva membýre. Ko ne nuéra ningo ovaleve ndéve siete ne memby rekovia. Noemí ojagarra pe mitã ha ohupi ijyva ári ha oñangareko hese. Muy bien, gracias, mande la lectura iporãiterei, hermana Sabrina. Pe porandu párrafo 11 pegua he'i, Mba'éichapa Rut 4, 13 guive 16 peve ohechauka umi ijedávape ou porãha ohejáramo umi mitãva, imitãvéva oipytyvõ chupekuéra. Mba'éichapa umi ijedáva ou porã ohejáramo umi mitãva oipytyvõ chupekuéra. Eh, hermana Sabrina. Sí, jahecha Noemí ejemplo, no? Ha'e peteĩ ejemplo iporãitereíva umi hermano mayor-pe g̃uarã, porque ha'e oheja la inuera Rut imitãvéva chugui oipytyvõ chupe, ko momento ijetu'u chupe g̃uarã, porque opyta ha'eñomi. Entonces ikotevẽ ayuda, no? Pero nde'íri Noemí, no, che natekotevẽi ayuda, no, oacepta, no? Ha Rut jey jey dice, no? He'i chupe, ndohejareimo'ãi chupe, ha oho Belénpe hendive, no? Así que jahecha mba'éicha mokõivéva oñopytyvõ. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei hína. Eh, hermana Débora. Ha jahecha ko relato mba'éichapa Jehová obendeci chupekuéra, no? Eh, pe mitã rupive, peteĩ heredero Noemípe guarã ha avei oñangarekóta, oñangarekótava chupe. Así que oguaiterei amo ipahápe. Ha lo mismo ojehu ko'ág̃a, no? ñañopytyvõ umi imitãva, umi itujáva, cada uno congregación-pe oñopytyvõva, upéva ombovy'a enterovépe. Muy bien, upeichaite. Jahechamína ko'ág̃a otro ejemplo o, oagradecéva mba'éichapa oñepytyvõ chupe. Párrafo 12. Apóstol Pablo oagradese va'ekue avei umi ermanokuérape oipytyvõ haguére chupe. Por ehémplo, ha'e oagradese umi ermáno oĩvape Filípospe oguerahaka haguére chupe umi mba'e oikotevẽva. Avei Pablo oagradese va'ekue umi mba'e Timoteo ojapo va'ekue hesehápe. Ha oagradese va'ekue avei Ñandejárape ou haguére umi ermáno omokyre'ỹ chupe ojeguerahárõ guare chupe préso Rómape. Pablo ningo ikyre'ỹeterei ha oviaha va'ekue miles de kilómetro opredika ha omombarete hag̃ua umi kongregasiónpe. Péro ha'e iñumílde ha oasepta pe ajúda ome'ẽva chupe umi ermáno ha ermanakuéra. Porandu párrafo 12 pegua he'i, Mba'éichapa apóstol Pablo oagradese va'ekue umi mba'e ojejapóva hesehápe? Mba'éichapa ha'e ohechaukávo ko'ã mba'e? Eh, hermana Luisa. Ha jahechaháicha Pablo oagradeseterei akue umi ermáno ou haguére omokyre'ỹ chupe. Péro no sólo upéva, síno oagradeseterei akue Jehovápe ou hague umi ermanokuéra ohórõ guare hendápe oĩrõ guare préso ha oviahárõ guare miles de kilómetro omombarete hag̃ua chupe. Ha upéicha avei ñande agradecida arã la ermáno ha ermanakuéra ojapóvare ñanderehe. Ha la congregación siempre oĩ presente. Muy bien, iporãiterei Luisita la nde comentario. Upeichaite hína. Hermano Pablo. Sí, ha ohechaukaháicha ko'ápe, no, Pablo ha'ekue peteĩ predikadór ikyre'ỹetereíva, no, oviaha va'ekue hetaiterei kilómetro opredika hag̃ua ha ohasa va'ekue hetaiterei mba'e opredikáva, no, ha osobrevivi. Péro Pablo ohechuka iñumildeha pórke oagradese umi mba'e ojapóva umi ermáno hesehápe, hesehápe, no. Upévare iñimportánte avei jasegi iñehémplo, no, ñaneumílde ha jaagradese umi mba'e ojapóva ñane ermanokuéra ñanderehe. Muy bien, upeichaite. Sapy'ánte mba'épa ikatu oimpedi peteĩ ermáno ijedávape oasepta ambue ajúda? Katu ndaha'éi hína pe orgúllo, katu ambue mba'e. Roxana. Muchas veces porque ellos piensan que pueden molestar o que son una carga para los demás, pero bueno, lo que muestra acá el párrafo que, que no es así, ¿no? Muchas veces los hermanos más jóvenes disfrutamos, nos beneficiamos de su experiencia y además nos hace felices poder ayudarlos. Exactamente. Aníkena pepensa hína péicha, che hermano-kuéra. Ha'eha carga, pemolestaha hína hermano-kuérape, o pepensa, no, umi anciano ningo hembiapoiterei hína oñangareko hag̃ua cherehe. No, nahániri. Rovy'aiterei hína ikatu hague roipytyvõ umi hermano ijedávape. Ha upe rire roĩve fortalecido ore, porque ajépa roipytyvõ umi hermano ijedávape, upéi la ovy'avéva ha'e hína umi ome'ẽva, ajépa, térã ñande ñaipytyvõ, no. Así que peme'ẽkena oportunidad umi mitãvévape penepytyvõ hag̃ua. Katuete he'iháicha ko párrafo ha'ekuéra ovy'aitereíta hína. Jahasa ko'ág̃a párrafo 13. Pe ermanokuéra ijedáva ikatu hína pehechauka heta hendáicha peagradeseha oĩ haguére kongregasiónpe umi imitãva. Por ehémplo, ikatu oime oĩ ojeofreséva pendegueraha hag̃ua Salónpe térã ótro lugárpe, omba'ejogua hag̃ua peẽme térã ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e peikotevẽva. Péicha jave, peagradesékena ha peasepta pe ajúda oñeme'ẽséva peẽme. Penemandu'ákena upéicha Jehová ohechaukaha hína peẽme penderayhuha, ha ikatu voi upéi oiko pendehegui oñoamigoite. Siémprekena peñeha'ã avei peipytyvõ umi pene amígope, pene amígo imitãvévape oñeg̃uag̃uive hag̃ua Jehováre, ha peje chupekuéra mba'eichaitépa pevy'a pehechávo umi imitãva ojapoha hetave mba'e kongregasiónpe. Pehasákena tiémpo hendivekuéra ha pekasia chupekuéra umi mba'e pehasa va'ekue pende rekovépe. Pejapóvo upéicha, pehechaukáta peagradeseha Jehovápe omoag̃ui haguére umi imitãvape kongregasiónpe. Porandu párrafo 13 pegua he'i, Mba'éichapa umi ijedáva ikatu oagradese oĩhaguére kongregasiónpe umi imitãva? Hermana Noelia. Sí, Hechos ocita pe párrafo anterior he'i que Pablo ohechávo chupekuéra oagradece Ñandejárape ha kyre'ỹ jey, porque en realidad ohechauka rupi Jehová ojevaleha umi hermanokuérare oipytyvõ hag̃ua chupe, no? Bueno, ko'ág̃a lo mismo, Jehová ojevale umi hermano jóvenes oipytyvõ umi hermanokuéra ijedáva. Por ejemplo, ikatu oime oĩ ojeofrecéva pendegueraha hag̃ua salón, salón-pe térã otro lugar-pe, omba'ejogua hag̃ua peẽme térã ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e peikotevẽva. Péicha jave peagradecékena ha peacepta pe ayuda oñemosẽva peẽme, porque en realidad la ayuda que le puedan ofrecer los jóvenes es una expresión del amor que Jehová les tiene. Muy bien. Iporãiterei la nde comentario. Gracias, mande Noelia. Avei ohejáramo oñeipytyvõ chupe, mba'épa ikatu oñeforma? Mba'épa ikatu oiko? Peteĩ mba'e iporãitereíva, ajépa. Eh, hermana Mimi. Bueno, ikatu voi oiko pendehegui amigoite, no? Porque siempre ha'e eh, avei ñanepytyvõ pene amigo imitãvévagui. Así que, bueno, Jehová avei ovy'a porque ohechakuáicha, no? Ha'e ñanderayhúgui ome'ẽ ñandéve upéva. Muy bien. Iporãiterei, Mimi. Gracias, mami. Eh, hermana Juanita. Jahecha haguéicha Pablo, ajépa mba'eichaitépa oagradecékuri Timotéope he'íva Filipenses 4:20-pe, no que ndotopáiva peichaitépe ijactitud porãva. Jahecháke ko'ág̃a avei congregación-pe umi mitãrusu avei heta oĩ péicha ijactitud porãva, no ikatúva oipytyvõ. Así que ndodudai'arã ha notĩri'arã oacepta hag̃ua pe ayuda. He'iháicha avei ko'ag̃aite Mimi, no, que péicha Ñandejára ohechauka ñandéve hína ñanderayhuha, no, ha ikatu omoag̃ui avei pe mitãrusúpe congregación-pe, no, he'iháicha ko'ápe. Así que heta mba'e iporãva ikatu jahupyty umi actitud porã orekóva umi mitãrusu ha umi ijedáva katu oagradece ha ovy'a pe oñepytyvõre Jesús-pe, no. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Juanita. Eh, otra forma de mostrar agradecimiento, mba'éichapa ha'e hína. Como peteĩ ijedáva ikatu obeneficia oipytyvõ umi imitãvévape. Hermana, hermana Fidelina. Avei he'i que pehasákena tiempo hendivekuéra ha pekasea chupekuéra umi mba'e pehasava'ekue pende rekovépe. Si upe pejapóvo upéicha, pehechaukáta peagradeceha Jehovápe omoag̃ui haguére umi imitãvape imitãvape congregación-pe. Muy bien. Qué lindo, ¿no? Iporãite, ajépa ñahendu umi ñane hermano ijedáva experiencia. Umi mba'e ohasa va'ekue hikuái, ajépa. Ha amo gotyo jahecháta avei umi ipyahúva, pero ijedáma avei ñanepytyvõ. Pero upéva jahecháta hína amo gotyo. Pero iporãiterei ko'ã mba'e, ñahendúvo chupekuéra, ñanemokyre'ỹ. Jaseína pe otro mba'e ha'ekuéra ojapova'erã. Pendepojerava'erã. Párrafo 14, por favor. Rey David ejemplo ñanembo'e avei peteĩ mba'e iñimportantetereíva, umi ijedáva ipojerava'erã. David ningo okontribuiva'ekue hetaiterei pláta ha rrikésa imba'éva voi oñemopu'ã hag̃ua pe témplo. David ojapova'ekue upéicha oikuaáramo jepe oñembotuichataha ita'ýra Salomónpe upe projéktore. Ha ñande, oiméramo ñande edáma ha ndaikatuvéima ñamba'apo umi konstruksión ojapóvape Jehová organisasión, lomímonte ikatu jasegi jaapoja ko'ã projékto Ñame'ẽvo ñane contribución asegún la ñane situación. Ha avei ikatu ñakomparti umi imitãvandi umi mba'e ñaaprende va'ekue ñande rekove pukukuére. Porandu 14 he'i, Mba'éichapa rréi David ohechauka va'ekue ipojeraha? Eh, hermano Gabriel. Mba'éicha omyesakã ñandéve Primera de las Crónicas ko rréi okontribui va'ekue hetaiterei pláta ha rikésa este, ojapo hag̃ua este, este, Salomón pe témplo. Upévare umi ermáno ijedávape ñane tiémpope ndaikatúi, por ehémplo, ndaikatúi trabajar en una construcción, a lo mejor revocando, poniendo ladrillo o haciendo un trabajo pesado. Péro ikatu oipytyvõ umi organisasión Jehovágui, por ejemplo, con las contribuciones. Entonces, este, siempre ha'ekuéra umi hermano ijedávape oreko este, alguna cosa este, ocontribuí, por ejemplo, para que se pueda hacer un salón del reino o mejorarlo. ¿Eh? O, aunque sea, por ejemplo, yo pensaba, ¿no? Este, llevarle unos mates a los hermanos que están trabajando. O, por ejemplo, este, limpiar algo, limpiar el, barrer el piso. Un hermano grande puede hacerlo a lo mejor. Entonces, siempre, akóinte oĩ peteĩ trabajo michĩva, aunque sea, pero está la voluntad. Muy bien, upeichaite. Ha jahechápa ko actitud ñane congregación-pe? Sí. Hermana Dayana. Bueno, por ejemplo, chembopuka porque kuehe roho kuri rojapo trabajo ore salón-pe, no? Ha heta romba'apo. Ha peteĩ hermano ojofrece ojapo hague la comida para los 10 roĩva upépe. Ha ha'e he'i rojapóta peteĩ tallarín con, bueno, peteĩ comida tuicháva 10-pe g̃uarã. Si bien upe momento ore ro'e chupe no, gracias, porque cada uno ojapova'erã diferentes cosas, ha'e ojofrece ha ha'e peteĩ hermana-nte la ojapova'erã comida 10-pe g̃uarã. Así que péa chemomandu'a mba'éicha ipojera, ¿no? No solamente ko hermana, sino entero hermana oĩva ore congregación-pe, otra he'i ojapose chipa, ¿no? Pe grupo-pe. Así que entero oĩva congregación-pe ipojeraiterei ha umi imitãva omba'apóva, ome'ẽva la fuerza, en realidad rojapo upéva porque ha'ekuéra oĩ ñande ykére orupytyvõ haguáicha. Ajépa upéicha. Iporãiterei ha porofelicita enterovéva che hermanokuéra peguereko haguére ko actitud. Iporãiterei ha péva ojapo pe congregación iñunido ha ikyre'ỹve hag̃ua. Jasegi ko'ág̃a párrafo 15. Ñapensami avei mba'eichaitépa apóstol Pablo ipojera va'ekue. Ha'e ningo oinvita va'ekue Timotéope, peteĩ kuimba'e imitãva, oho hag̃ua hendive umi viáhe ojapóvape opredika hag̃ua. Pablo noñemohakate'ỹi va'ekue umi mba'e oikuaávare, síno ohechauka Timotéope mba'éichapa ha'e opredika ha oporombo'e. Pe entrenamiénto Pablo ome'ẽ va'ekue Timotéope oipytyvõ chupe ivale hag̃ua opredika ha ombo'e hag̃ua umi notísia porã. Upéi Timoteo oipuru avei umi mba'e Pablo ombo'e va'ekue chupe ontrena hag̃ua ótrope opredika ha oporombo'e hag̃ua. Porandu 15 he'i, Mba'e rregálo iporãitévapa apóstol Pablo okomparti va'ekue Timotéondi? Hermana Jerónima. Jahecháke Pablo peteĩ predikadór arandu, ajépa ha pe iñarandúre ha'e noñemoakate'ỹi mávale oajuda kuri Timotéope ojapo hag̃uáicha pe predikasión ha inklusive ou ombo'e ha oentrena chupe ojapo porã hag̃ua upe hembiapo. Upeichaite, iporãiterei Jerónimo. Gracias, hermano. Francisco. Peteĩ entrenador ivaléva katuete pe jugador-pe ombopractica, ombopractica ha ombopractica osẽ porã hag̃ua chupe upe trabajo. Péicha avei Pablo ojapo Timoteo-re, o umi experiencia heta ha'e oguerekóva térã heta mba'e oaprende va'ekue con el tiempo avei oipytyvõ ko'ág̃a oipytyvõ upéva Timoteo-pe oaprende ichugui umi enseñanza ha upéva rupi oñentrena, oñentrena ha osẽ porãve chupe upe trabajo. Muy bien, iporãiterei avei Francisco. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 16, por favor. Ko'ág̃a rupi umi ijedáva nopensái ndaideprovechoveimaha kongregasiónpe ontrenáramo umi imitãvévape. Por ehémplo, Shigeo, pe ermáno aje'i ñañe'ẽ hague, heta áñore oñentrenava'ekue ontrenava'ekue umi imitãvévape oĩva pe Comité de Sucursal-pe. Ha'e ojapo upéicha pe Rréino rehehápe, ha oapoja hag̃ua pe traváho ojapóva pe país ha'e oservihápe. Upéicha rupi, ha'e ndaikatuvéirõ guare oservi de koordinadór pe Comité de Sucursal-pe, peteĩ ermáno oñentrena porãma va'ekue ikatu kuri opyta hekovia. Shigeo ningo oĩma mas de 45 áño pe Comité de Sucursal-pe, ha ko'ag̃aite peve osegi oipuru umi mba'e oaprende va'ekue oipytyvõ hag̃ua umi ermáno imitãvévape. Ajépa tuichaite vendisión jareko Jehová puévlope ko'ãichagua ermánope. Porandu párrafo 16 he'i, Mba'érepa Shigeo oentrena va'ekue umi ótro ermánope? Eh, hermana Débora. Ha'e ojapo upéicha pe Rréino rehehápe, oapoja hag̃ua pe traváho ojejapóva pe país ha'e oservihápe. Así ke ha'e oñeme'ẽ enkuénta mba'épa la iñimportantevéva ha upévare oñeha'ã oipytyvõ ótro ojapo hag̃ua hembiapo ha ipahápe he'írõ mba'éichapa peteĩ vendisión ko'ãichagua ermáno. Upeichaite, iporãiterei Débora. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 17. Ha ikatu jalee avei 18, por favor, Daniel. Peẽ hermano ha hermanakuéra ijedáva, peẽ ningo pende rekove pukukuére pehechaukáma javy'aitereiha jaservíramo Jehovápe ha jaservi chupe fiélmente. Pene ehémplo rupive pehechauka ovaleha la péna ñaaprende umi konsého oĩva la Bíbliape ha ñamoĩ en práktika. Peẽ ningo peikuaa porã mba'éichapa yma ojejapo va'ekue heta mba'e Jehová organisasiónpe. Péro pehechakuaa avei iñimportanteha jajadapta umi kámbiore. Ha peẽ ijedáva pejebautisa ramóva, peẽ peipytyvõkuaa avei ótrope heta hendáicha. Por ehémplo, ikatu pemombe'u chupekuéra mba'eichaitépa pevy'a peikuaa haguére Jehovápe pende edáramo jepe. Umi imitãva ningo ovy'aitereíta peẽ pekasiáramo chupekuéra umi mba'e pehasa ha peaprende va'ekue. Jehová katuete penevendesíta tuichaháicha peẽ siémpre pendepojeráramo ha pekomparti umi mba'e peaprende va'ekue peentrena hag̃ua ótrope. Umi ijedáva ha umi imitãva oñemoag̃ui jave ojuehe tuichaiterei ikatu oñopytyvõ. Káda uno oreko peteĩ mba'e ivaliósova pe ótro ndorekóiva. Umi ijedáva ningo iñarandu ha oreko heta experiénsia ohasáma rupi heta mba'e hekovépe. Ha umi imitãva katu imbarete ha ikyre'ỹ. Upévare umi ijedáva ha imitãva omba'apóramo oñondive oñoamigoitéicha omomba'eguasúta Jehovápe, ñande Ru yvagapegua ñanderayhuetéva, ha ha'éta hikuái peteĩ vendisión enterovépe guarã kongregasiónpe. Gracias, mande, Damián. Iporãiterei la nde lectura. Verdad que ya, ya disfruta pe lectura. Iporã. Ya seguí ko'ág̃a pe párrafo 17, pero ya japomove pe porandu, ya leemi por favor Lucas 6:38. Mapa oleese, Lucas 6:38, familia Portillo. No los escuchamos. Lástima, no se escucha el audio. Bueno, gracias igual, familia. Oleéta ñandéve Sergio, por favor. Siémprekena pendepojera pende rapichándi ha umi hénte ipojeráta avei penendive. Ha'ekuéra ohukuãvóta pende ao ruguáipe hetaiterei mba'e porã, ha ijave hag̃ua ojopy ha omonguéta. Péro lomímonte henyhẽ chovíta. Pe medída peipurúva pende rapicháre ojepurúta penderehe avei. Muy bien, gracias, mande, en la lectura de Sergio iporãiterei. Porandu 17 he'i, he'iháicha Lucas 6:38, Mba'épa umi ijedáva ikatu ojapo umi imitãva rehehápe? Hermana Sabrina. Sí, por ejemplo, ikatu ome'ẽ ñandéve la iñejemplo, no? Ikatu ñaaprende chuguikuéra mba'éicha omoĩ en práctica, no? Umi consejo oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ha mba'éicha oho porã chupekuéra. Avei ikatu omombe'u, por ejemplo, algunas cosas ojejapóva hi'organización-pe yma, no? Mba'éicha ha'ekuéra oexperimenta hína umi cambio, no? Ojejapóva ha mba'éicha ojeadapta hína, no? Ko'ág̃a peve. Avei, incluso umi hermano ijedámava pero que ojebautizáramo ikatu omombe'u ñandéve, no? Mba'éicha ha'ekuéra oiko Jehová, perdón, Satanás múndope, mba'éicha quizá ohasa asy, ohasa experiencia vai, no? Satanás múndope, pero mba'éicha ha'ekuéra ko'ág̃a ovy'ave. Ajépa upéicha. Muy bien, iporãiterei. Hermano Damián. Claro, jahecha que ha'ekuéra noñemohakate'ỹi, no? Sino que todo lo contrario. Ipojera okomparti hag̃ua iñexperiencia, la oikuaáva umi imitãvévandi, no? Ha justamente he'i Lucas que upe medida ha'ekuéra oipurúva okomparti hag̃ua umi ótrondi, la Jehová oiporútava avei obendeci hag̃uáicha chupekuéra. Qué lindo. Y diferente si ñakompara ko múndore, no? Porque al contrario, umi iñexperiencia ivaléva ko múndope, o a veces umi mbo'ehára, siempre como que orreserva algo, no? Algo se quedan, porque la idea es que pe otra persona ndoikuaái va'erã lo mismo ha'ekuéra oikuaáva, porque ha'ekuéra los maestros, no? O a veces porque o pensá que otro, la otra persona ikatu oiporu upéva ikóntrape después, no? Qué lástima, la operdéva ko mundo, no? Upe káusare heta veces. Umi trabajo-pe heta veces ojehecha upéva. Pero todo lo contrario Jehová organización-pe. Umi hermano opensa iñermanokuérare, no? Umi imitãvévare, opensa Jehováre, porque la idea ñamomba'e chupe upe ojehupytývare, no? Así que qué lindo, realmente digno de encomio, no? El trabajo que hacen los hermanos mayores. Muy bien, iporãiterei. Ha ajépa iporã avei ko punto he'íva que umi ojebautizaramóva, okomenta hag̃uáicha Sabrina, ajépa. Ko ikatu pe ha opensa, pero che piko mba'e ame'ẽta? Che ningo che pyahu Jehová servicio-pe. Ndarekói experiencia. A ver, hermana Juanita. Justamente péape pártepe che añeidentifica, no? Porque che nda'aréi aĩhague Jehová pueblo-pe. Jehová chegueru ipueblo-pe, pero che heta ahasa asy rire, no? Ha siempre que amombe'u umi hermano-pe mba'épa jahasa pe mundo-pe, no? Eh, che g̃uarã avei deprovéchota, porque heta hermano oĩ onacea dentro de la verdad, no? Ha ndoikuaái lo que es pasar en el mundo. Mba'épepa jasufri, mba'eichaitépa jahasa asy. Entonces javy'aiterei jaike peteĩ mundo pyahúpe rerecibi pe cariño, pe familia. Che, por ejemplo, ndarekói va'ekue familia, che michĩmi akakuaa óga ajénore, ndarekói va'ekue pe cariño de padre, de madre, de hermanos, porque ore sarambipa, no? Aju Jehová che recoge ha che ru ipueblo-pe ha ocambia pe che rekove. Ha Ajépa upéi. Águi siempre che rasẽ porque primera vez ajuhu familia, ikatuhápe amombe'u a veces oĩ ohasýva chéve, en el sentido de que algún problema, no? Ikatu añemongeta alguno-ndi con confianza, ha avei arrecibi pe ñañuã, pe ñehetũmi upérui, ha che g̃uarã ipyahu porque ndarrecibíva avavégui, no? Entonces che che identificaiterei ko parte porque Jehová añandu che rayhuha ha che gueru ko ipueblo-pe, no? Ha che avy'a, en serio que avy'aiterei ha ndaikuaái mba'éichapa apaga'arã, lo único añeha'ãrã amoĩ che parte, no? Ajapo pe Jehová ojerureha chéve porque la verdad ovale la pena. Che Avy'a Jehová pueblo-pe, ha che hermano-kuérape ahayhu. Gracias, Gracias. Comparte. Gracias, Juanita, recompartí haguére orendive. La verdad que ore emociona. Ah, de valiosa iterei hína congregación-pe g̃uarã. Enterovévaicha, ajépa, enterovévaicha, hermana. Así que, iporãiterei. Gracias recompartí haguére orendive. Párrafo 18 omohu'ã péicha. Mba'éichapa umi ijedáva ha umi imitãva ikatu oñopytyvõ? Hermana Jerónimo. Bueno, ápoicha porã ñandéve ajépa pe ijedávango oreko heta experiencia-ma, ajépa ohasa pe hekovépe ha pe imitãva oñepyrũ hína. Entonces oñehunta jave pe hermano iñexperiencia katuete ou porãta pe imitãme porque upéva omombaretéta chupe. Upeichaite, iporãiterei Jerónimo. Péicha entonces ñamohu'ã ko parte ajépa, pe ojeguereko gueteri pe repaso. Mba'éichapa ko'ã cualidad oipytyvõta umi hermano ijedávape oentrena hag̃ua umi mitãvévape? Ñepyrũrã, iñumilde ha orrekonoséramo umi mba'e ndaikatúiva ojapo. Mba'éichapa ko cualidad oipytyvõ? Hermana Fidelina. Bueno, peteĩ persona iñumíldeva ohecha umi ótro tuichave, tuicháramo, tuichavéva ramo chugui. Ha avei pe persona, en español dice modesto, y en guaraní sería que la persona reconoce sus límites. Entonces, lo importante es ha mba'apo, omba'apo jejopy ha osegi ovy'a. Perdón por la... Muy bien. Iporãiterei Fidelina nde comentario. Ani ejepy'apy, osẽ porãiterei ha oñentende. Gracias, hermano. Pe otro porandu, ijagradecido ramo. Noelia. Sí, umi ijedávape g̃uarã ningo umi imitãva ha'e hína peteĩ regalo Jehovágui, no? Ha oagradeseterei umi mba'e ojapóva hikuái. Upévare iñimportanteterei ohasákena tiempo umi imitãva ha okasea chupekuéra umi mba'e ohasava'ekue pende rekovépe. Pejapóva upéicha, pehechaukáta peagradeseha Jehovápe omoag̃ui haguére umi imitãvape congregación-pe. Muy bien, iporãiterei avei, hermana Noelia. Ha ipahápe ipojeráramo. Hermano Gabriel. Y cada uno ikatu ome'ẽ Jehovápe la ikatúva este, orekóva. Por ejemplo, umi hermano ijedávape oreko experiencia, umi hermano imitãva oreko imbarete ha ikyre'ỹ. Pero lo importante oñondive oñoamigoitéicha omomba'eguasúta Jehovápe. O sea, unidos trabajar para Jehová. Muy bien, Gabriel, iporãiterei. Gracias mante enterovévape che hermano-kuéra, pene comentario iporãiterei, mokyre'ỹ, ñane emociona avei, así que gracias mante pe contribui haguére ikatu hag̃uáicha iporãiterei ko aty. Ha jaagradecéta Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe purahéi 90, hérava ñañeha'ãkena ñañomokyre'ỹ ha ipyenda Hebreos 10, 24 ha 25. Upe rire ñane hermano Pablo y Fran, ikatu oñembo'e ñandéve? Bueno, gracias, hermano. Ñane hermano Pablo y Fran oñembo'éta ñandéve. Thank you. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, yvágape reiméva, ore Ru tuichaitéva, humildemente ha muy agradecido Jehová roñakãity ko este día ne renondépe, rome'ẽvo ndéve aguyje, ko este día ára porãite nde reme'ẽva oréve, rome'ẽ ndéve aguyje nde reheja haguére roikove un día más Jehová, avei rome'ẽ ndéve aguyje Jehová roagradesetereígui entéro mba'e iporãitereíva nde reme'ẽva oréve, ko reunión Jehová, umi alimento espiritual nde reme'ẽva ko reunión rupive. Upévare rojerure nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha umi mba'e roaprendéva toĩ ñane akãme ha toguejy ñane korasõme ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica ha péicha rombovy'a ndéve Jehová ore Ru. Rojerure nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha reime umi cuerpo de anciano ndive, ikatu hag̃uáicha rebendeci ko congregación ha péicha osegi tome'ẽ ndéve entéro mba'e nde ndegustáva Jehová. Rojerure umi hermano ohasa asýva ko yvy tuichakuére ikatu hag̃uáicha nde avei reipytyvõ chupekuéra, reme'ẽvo umi alimento espiritual ha avei umi mba'e oikotevẽva ohasa rupi hetaite mba'e ijetu'úva Jehová. Rojerure embohasaremi hag̃ua oréve ore pekadokuéra porque siempre rojavy nde resa renondépe, upévare rojerure ani hag̃ua niko en cuenta Jehová. Entéro ko'ã mba'e rojerure ha roagradece ndéve, nde réra Jesucristo réra rupive.